Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 2 июль 2024 шо ду. Вай 52-гӀа платформа открытого диалога Информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Нохчийн маттахь ю вай тахана йолу 52-гӀа йолу стрим. Вайн 21 сахьт 2 минот Европера хенца яьлла, центральноевропейский, Джохар-гӀалара хенца 20 сахьт 2 минот яьлла. Вайца Ӏаяд ву, Ӏаяд, марша вогӀийла, суьйре дика йойла. Маршалла ду массеран а, суьйре дика йойла, суьйре баьхкинчеран. Салам Ӏалайкум массеран. Тахана вай рогӀера стрим ю нохчийн маттахь. Вайна юкъахь, вайна хезаш дан, вайн проблема юьйцург ю кхузахь. Мила проблема ю коьртаниг, шолгӀа муха ду, иза важа вайна оьшуш дерг хӀун ду аьлла. Верриге вайн йолуш проблема муха ю аьлча, вайн муха дийцча, а дийцча, ваьшах кхеташ дац вай, хьал муха ду аьлла, вайн удича хӀун ду аьлла. Дуьнен тӀе лаьтташ долу хьоле хьаьжжина лела деза аьлла, вай дагадойтуш, дуьнен тӀе лаьтташ долу хьоле вай кхеташ дац, дукхахберш кхеташ бац, цхьацца берш кхеташ бу. Кхеташ хӀунда бац аьлча, и информаци, оцу информаци йоцу. Информаци окхара лелош яра. Оцара лелош яра информаци мела, муха елахь, нийса яра цара. Вайн билгалйоккхуш яц, гойтуш яц цкъа. ТӀаккха цара и лелош гойтуш дара Америке, кхузахь деррига шайна аьтту болчу агӀор ду. А вайца хӀун бала болуш, вайца хӀун гӀуллакх долуш болуш, вай хӀун лелор ду, вай хӀун ма ду, вай дуьйцуш ду. ТӀаккха и гӀуллакх дагадала гӀерташ ша вай арахь бевлла кху аро баьккхина дуккха масийтта бӀе эзар стаг ву вай нохчий. ТӀаккха кхузахь кхин а вай накъостий бу, кхечу къомах баш, вайца дог лелаш баш бу. Вай кху арахь хӀун дича хӀун дара аьлча, ойла йича, хьан гуш долуш дара хӀун ду аьлча, деррига дуьнен правовой плане долуш ду, хӀума дича, муха дича, окхара на международной арене юьйцуш йолу информацию на уровне там государств, там, на уровне BBC, Голос Америки, или всякие разные телевидение, кхидер. Цара дуьйцуш дара ме дуьнен тӀе дӀасадуьйцуш дац. А вай проблема, муха ю, хӀун ду аьлла, вай мел чӀогӀа дийцча, дийца а дийцина, ца олуш меттиг а ца йисина, вайна хеташ дара Ӏадина, яздина. Ца дуьйцуша, окху дуьнен тӀехь цхьа а пачхьалкх яц, ведущий, оцу Америка, европейский пачхьалкхаш, ООН, ООН, Совет Европы, ОБСЕ, ца дуьйцуш меттиг а яц. Вайна вай хӀума, вай лелийна хӀума вайна хууш хилча, окхара хӀума ма ца до, кхера бала ма бац аьлла хета вайна. Кхера бала хӀума бац, вай ма бац, кхечу нахаца бала, кхечу пачхьалкхаца бала, цигара вайна пайда баккха гӀерташ бе, вайна аьтту байта гӀерташ бе. Вай лелочу хӀума, дуьнен хӀуманца тхо иштта ду, тхо иштта даха а лууш ду, паргӀат даха а лаьа, тхан паччахь дӀа а лаьцна аьлла. И дуьйцуш ду-кх вай. А и вай дуьйцуш хилча, вайна юкъе цхьацца болу нах бу, цуннаха тӀаьхьа ца кхуьуш. Вуьйш бу, иштта ца кхуьуш болу, тӀаьхьа ца кхуьуш болу нах, и шайна тӀаьхьа а баьхна, иштта эхбеш. Цара цхьацца йолу идеяш выдвигать еш, вайн положение йолччул чӀогӀа талхо гӀерташ. Иштта и долу дена, вай массо а сагатта ду оцу, вай цӀа дахар а хӀун ду, оцу Украинехь долу хьолехь хӀун ду, хӀун дича хӀун дара вайна аьлла, дог лелаш массо а боху. Вайна вай мостагӀа хеташ барш, бохкабелла аьлла хеташ барш, вуьйш, кхибарш, иштта бохкабелла боцийла вайна хаьа дукхахберш. Но иштта кхеташ ца хилча, царна цхьацца шайна атта болчу агӀор и хӀуманаш дуьйцуш, хьийзош лелаш ду. Цундела суна дага хӀун деанера аьлча, вай долуш долу хьал ду, вай арахь долуш хьал, цӀахь долуш. хьовсуш, хьал цунах лаьцна цхьа передача езар вай. Асан полностью хӀокху арахь лелош дерг хӀун ду, мила ву, мичара ву, маца баьхкина бу, хӀун дагахь долуш лелош бу, цхьа латтош долу гӀуллакх хьан пайдехь ду, тӀаккха вайна цунах, вай махкана, вай халкъана хӀун пайда эцар бу аьлла. Цхьа передача езар вай, и передача йича тӀаккха нахана иза дерриг дуьненна аьлча дӀасакхуссуш, цу юкъера хӀума дуьйца а дуьйцуш. Цу юкъе хьагӀ юкъе кхайкхина цхьацбала, оцу дуьнен долу хьолах кхеташ болу нах юкъе а балийна, вайн бохуш баш, кхеташ баш бу. Цунах и хӀума дийца вайн пайдехь хӀума дара аьлла. Массара массо хӀума дуьйцу, ну, допустим, аша бу-кх, милаш бу аша, хӀун яра, кремлевский агентура олу вай царах, вай Закаевс балахь, вуьйш балахь. Цара шайн группа юкъе а яьккхина лелош бу. Вайца къамел дан ца до цара, допустим, масала. А вай хӀунда ца до аьлча, вай бакъдар дӀаэр ду аьлла царна хета, и бакъдар царна оьшуш дац. Вай вайн дош дара, харц а доцуша, цхьа агӀора, оьхьаз доцуша, гӀиллакхехь хӀара иштта а ду, хӀара иштта а ду, хӀара мел дош аьлла, шайн дуьхьал, ала хӀума доцца денна, шаьш лелош дара, вайн новкъа долуш долу хӀума долуш болу нах бу, шайн лелош дара, вай массара халкъана пайдехь доцург, зуламе доцург. Уьш вайца контакт буьйцуш бац. Вот ан тӀаьхьарчу хенахь яьккхина кхузахь цхьа коалиционный совет аьлла, оха кхуллуш, цхьаьна кхуллуш яра иза, ткъа царна шайна хеташ дара, оха ца дича, цара реза ца хилча, открытый микрофон аьлла, цхьа хӀума а кхоьллина, цу юкъехь, хӀинца чӀогӀа тасабелла, шайна юкъе, допустим, президент, правительство нах юкъе бохкий, царах хӀума хаьттича, цаьрца, втягивать динчарна, уьш юкъера дӀабохур бу шаьш аьлла. Де, амма хаза хӀума ду иза, юкъера дӀабахар. И дӀабахар нийса ма дац, нагахь санна, дагадолуш вай, далахь. Дагадолуш дара хӀун ду, вай долуш долу ахь дара деза, эхь ца хеташ, иштта ду, иштта ду аьлла. ТӀаккха олу цхьацца болчара, вай, не надо гӀас олу, чоьхьа долу, не надо сор из избы выносить олуш. Иза, и нийса ду. Иза нийса хилара только в той части, гӀазкхаша ма-аллара, в которой, это нам принесёт вред, если вай ца дича. Нагахь санна цхьаберш ара а бевлла, и хӀуманаш дуьйцуш лелаш балахь, цара дуьйцучо, цара мел дуьйцуш дара, цара харцахь дуьйцуш дара, дуьненна иза, иза юкъаметтиг къамелаш а деш, дӀабоьлхий цхьа политикаш бу аьлла, цаьрца кхечаьрца, Европарламент, Совет Европы, хьал известный болу кхин цхьа кхечу нахаца цхьаьна а бетталуш цара къамелаш деш хилча, царна дуьхьал хӀара а ду, важа а ду аьлла, масийтта яздича, аьлча, цара кехаташ дахьийтича, цара реагировать ца до оцу, цара терго ца до. Ца деш ца хилча, вай хӀун дан деза цунах? Вай цунах а, иштта дага а девлла, вай деш дара, дийца а дийца, хӀара хӀара ду, хӀара хӀара ду аьлла, аса ахь дела деза аьлла хета суна. Иштта цхьа иштта предложение ю сан, вот, вайн юкъе, нохчийн маттахь дийца мегар ду, гӀазкхийн маттахь дийца мегар ду иза. Волуш мила ву, латтош дерг хӀун ду, тӀаккха и дерриг вай дуьйцуш долу хӀума дуй, цхьана бух тӀехьа, цхьана бух тӀера дийца ма дезий вай иза. ТӀаккха и дийца уьш кхераш бу, кхераш бу, церан аьтто бац и дийца, ала йиш яц. Цхьацца баш юкъе а болий, и дерриг хӀума духу гӀерташ, цу юкъе цхьа провокационный питана къамел а туьйсуш, хьо, со, кхин вара цхьа гӀиллакх доцу хӀуманаш дуьйцуш, тӀаккха дан доху деш волу и санна ду. Цундела, вай хӀинца, и дуьйцу доцу болу нах бу, вай тешаш болу нах. Уьш юкъе бахкийна, цунах дара дийца дезар аьлла дагадеана, иштта ойла сан дуккха а хан яра, иза йолу. ХӀинца иза дийца деза аьлла ойла йина, иза передача еза аьлла. Тахана арахь лаьтташ долу хьал вайн дукха дийцина а ду, вайна гуш ду Америке лаьтташ долу хьал, вайна гуш ду Европе лаьтташ долу хьал. Трамп, Байден, хӀара ца вуьйцуш а паччахь, вогӀур ву аьлла хӀума дац. Цара вайн пайдехь вара, вайн дика ву-кх пайдехь вара. Трамп Ӏедале а веана, цо вайн, вайн признание кхеташонна цунах вайн иза чекхдаккха аьтту иза беш хуьлехь, вай цунна реза ду. Оцу иза Ӏедале а веана, иза дуьхьал хуьлехь, вай цунна реза хуьлийла дац аьлла. Иштта хӀуманаш ма дуй вай чу багахь дӀадуьйцуш дара, вай ала гӀерташ дара, иза ма дуй. ТӀаккха цунах хир дара вайна ца хаьа, вай мнение, сайн кхеташ дара, аса аьлла, кхечара а, массара а аьлла кхо дац, цунах сатуьйсина Ӏаш догӀу дан ноября месяце. Цигара дара, цхьана агӀор дирзичул тӀаьхьа, вот Украине дара дуй, украинцы дара. И муха ду? Цунах хӀу Аят завис. Так, завис дина Аят. Аят. ДӀаеллера. Интернет проблема. Интернет проблема. Я интернет яр, суна проблема ю элар. ТӀаккха и хӀума маца ас дийца долу хӀуманаш дуй, цунах вай ойла еш ду, хӀора дийнахь ойла еш ду, вай цу тӀехь дагадогӀуш хуьлуш, вай арахь мел волу стаг, кхечахь цӀера валахь, кхечара валахь, вай гуш буьйцуш цара юкъе дуьйла аьлча, къамел де аьлча, нагахь санна шайн аьтту бацахь, и дан и къамел аьтту бацахь, мелла а цхьана агӀор, кхечу агӀор дуьйла, юкъе дуьйла, къамел де, телефон тухий, иштта и хӀума де аьлла, аьллера ас дукхачаьрга. Цхьаболчара дукха догӀур ду шаьш, юха а ца бохуш, Ӏаш бу. Цундела хӀинца яр дукха дийца, массо а дийца а вер вац, хаттарш дукха ду, соьга а уьхуьйту хаттарш, отдельно по телефону ас дӀаяздина ду со цхьацца хаттарш. Ну, нагахь санна далехь, Аслана цхьа хьан болх дӀахьо, и хаттарш далехь, и хаттарш ло, цунах жоп луш, къамел дер ду. Баркалла, Аят. ЧӀогӀа дика оьшуш хӀума ду иза, и довзийта, тӀаккха цхьа архив, цхьа картотека хила еза вай оцу хӀуманах лаьцна. Мел хаийта. Ца хууш дукха нах бу. Ша верг ца хууш. Кхузахь дукха информаци ю. Разобрать дийш. Берти бохучо комментарий язйо: Аят, почему не проводят митинги с плакатами перед Европарламентом, на которых будут изображены: «За русским палачом чеченского народа стоит Запад»? Таким образом требовать Запад признать Ичкерию. Ну, почему не проводят митинги? Митинги проводятся в той или иной степени, но они проводились очень много раз, дукхаца. Они проводились и в Брюсселе, и в Париже, и в Страсбурге, много. Много раз вот мне приходилось в этих организациях и выступать, и в Европарламенте, и в Совете Европы, много раз. А чем дальше это идёт сейчас, мы сейчас к этому идём, ну, получилось вот это вот единство, которое было тогда, когда сюда все приезжали, то оно как-то оказалось разбито на много частей, потому что российская агентура внедрилась сюда, в наши ряды, и она, как и во всех других, допустим, беженцев или зарубежья других стран, российская агентура и люди, которые здесь, политики, которые влияют на ситуацию в пользу России, для того, чтобы себе какую-то избрать, скажем, экономическую пользу, они мешают этому. Однако вы правы в том смысле, что сейчас провести те или иные выборы или какие-нибудь, я имею в виду не выборы, а встречи, митинги, это уже стало сложнее, сложнее, потому что мы много раз об этом говорили, люди уже боятся выходить и говорят: «Мы не придём, потому что там, на родине, их людей, их близких там за это наказывают». Не только там у нас в Чечне, но и в любой там точке Российской Федерации. Их захватывают, их увозят отсюда. Вы знаете, что многих людей наших здесь по разному там навету или по основания не имея отправляли из разных стран, значит, в Россию, и там их убивали. А кроме этого, если нету каких-нибудь людей, близких, родственников, брали их, мучили там, унижали. То есть вот такая ситуация. Если бы мы были свободны, и там вот это какие-то права соблюдались, какие-то политические меры там, которые проводят вот на Западе, если они соблюдались бы, то тогда, конечно, не было бы никакой проблемы, люди выходили. А так очень опасно считает это. Поэтому сейчас вот это упор делается на то, что нужно вот это всё, что мы говорим, ну, вот через интернет, через разные другие, значит, связи, говорит о той ситуации, которая есть, а те люди, которые хотели бы выйти, даже их не хочется как-то и подставлять, даже на разные конференции или ещё другие мероприятия, когда собирается, вот было там года два назад, вот собирались люди, которые понимали, что за это ничего не будет, понимаете? Зная, с кем собираются. Просто приходили, были и такие, были, но многие, вот причина в этом, главным образом в этом сейчас. И сейчас вот на войне, которые выходят и там воюют наши люди, вы видите, они одевают даже маски, они свои имена даже меняют. А вот некоторые вполне свободно по всему, скажем, Европе и везде ездят, прицепив сзади себе разные телеканалы, разные видео там везде демонстрируют. А им вольготно. Вольготно им не потому, что они такие смелые, а потому, что им нечего бояться. В этом вся причина. Вот в этом и причина вся главная. Но мы к этому стремимся, мы будем это разрабатывать, мы планируем это провести, конференции, встречи. Ну и то, на этих даже конференциях, встречи, и это очень и очень, так сказать, печально, что вот такая ситуация, и что западные страны нас в этом вопросе не поддерживают, понимаете? Вот мы легитимная власть, или люди, представители нашей легитимной власти, они, значит, в этом не обращают особо внимания, как говорится, им до этого нет дела. Мы можем на них ошибаться или можем на них обижаться, но в любом случае это то, что факт, то, что есть. Мы не можем заставить их, как нельзя нас заставить, там что-то случилось, скажем, в Африке или в Южной Америке, мы можем слово сказать, что там случилось, и всё. Такое отношение. Особенно в больших государствах, у них свои проблемы, они считаются первостепенными. Вот и всё. Аят, вопрос был в том, что стоит ли нам говорить и митинговать о том, что за Россией, за палачом России стоит пособник Запада. А об этом, но это уже тема этой митинга. Но я не думаю, что Запад пособник России. Они здесь только сейчас, можно сказать, и открылись полностью. Они раньше это были пособниками. Когда они нападали на нас, убивали наш народ и всё такое, не обращали на это внимания. Потом на Грузию тоже они также мало обращали внимания. Но теперь, когда даже случилось вот в Украине, помните, в 14 году они захватили эти территории, Крым и другие, тоже молчали. Но сейчас, вот видите, мы должны отметить для нас вот то, что мы одобряем. Да, сейчас они начали помогать, но есть и страны, которые и против этого выступают. Америка, европейские страны. Может быть, они не в полной мере делают то, что могли бы сделать. Может быть, они тоже здесь как-то вот учитывают тот вариант, просчитывают, что будет для них. Это я не исключаю, что они просчитывают. Когда они дают оружие, когда они дают деньги, Они просчитывают, как бы не получиться, не оказаться в проигрыше. Но в то же время они думают и о том, что можно совершенно оказаться под игом этой Российской империи. То есть вот такая ситуация. Ну, Аят, хӀинца нохчийн маттахь дуьйцу ас, хӀунда аьлча вай нохчийн маттахь ю, дуккха нах нохчийн, гӀазкхийн мотт ца хууш бу вай. Да, гӀазкхийн маттахь хаьттина, жоп ло цунна. Да, да, цхьацца болчун яздан ца хаьа нохчийн маттахь, цундела хӀинца Google переводчик яра царна, тӀаккха шен аттана дӀаяздо, цундела дӀаюьйш. Хорошо, мотт массарна хаьа вайчарна, ца ларчу. А уж дальше посмотрим. Дика ду, Аслан, кхин хӀун ду? Так, кхин хаттар, кхин хӀун боху, Вертес. Так, выходит, вайн са маршвала деза ду вайн, цундела тӀаккха вай эрна ца хуьлу вай борьба, гӀаьскхи, Запад юьйцу цо, Западан вай хӀума ма-дарра кхана дӀаолуш дац. Вот тогда нам легче сказать: мы русский великий народ, аьлла боху. Ну, это так называется, Исандар аьлча, Исандар хаттар, муха ду, да, мел хӀун хилча, лай вацахь, дог далахь, яхь елахь, хьо муха оцу хӀуманна тӀехь, цунна реза муха ху хьо? ТӀаккха вай вай ду-кх, коьрта вай дара, вай ваьш гӀовтта деза, вай вайна оьшучунна дегадовла деза, вай хӀинца вай дуьйцуш долу хӀума дуй, хӀун ду, муха ду аьлла дегадовлуш ма ду вай. Дегадовлуш хилча, цхьана бух тӀехь совца а соьца дан дезаш ду и къамел. Пайдахь хӀун ду вайна? Хьан зулам ду нагахь санна вай иштта Ӏийча, хӀума а ца дуьйцуш, ала а ца олуш? Ткъа вай къамел деш хилча юкъахь, мила ву юкъе вогӀуш ву? ХӀокхеран планаш хӀун ю, кхахьара Ӏалашо шу хӀун ю? Цхьабарш, вай пачхьалкх я яц, вай составе России да аьлла дуьйцуш ду, вай юкъе да хӀума доццушехь. Вуьйш бу, хьалхунах дерг вай тӀеэцна долу документаш иштта нийса ду, а тӀеэцна долу документаш вайна мелла цунах гӀалат йолуш, и дойла вайна хуушехь, иштта дика ду, иштта тӀеэца деза, иза оцо тӀеэцна, вукхо тӀеэцна аьлла. А вай ойла муха хила еза, вай пачхьалкхан, вай халкъана пайдахь ду иза, дац аьлла, цу тӀехь ойла отта еза. ТӀаккха цхьабарша шайн гергарло, шайн амал, шайн кхетам, шайн цхьа гергарло нахаца, шайн доттагӀашца, кхечаьрца хьалхадена, леладена, царна дуьхьал хӀума ала ца лууш, вай общий хӀума дуй, вай дерриг халкъана зулам долу хӀума. Цунна хӀума а ца олуш, соьца Ӏаш бу. Вуьйш цкъа мацахь галбевлла шаьш лелачунна тахана, хӀара иштта а ду, хӀара иштта а ду, вай нийса ца хилла ала лууш бац. А кхунна ца лаьа, лачкъа а леш, Ӏа таьхьана Ӏар санна хӀума ма ду уьш. Хьан дуьйла мича ду кхузахь, хастар мича ду, бакъдар мича ду ала дезаш ду. Цундела иштта ду кхера, хӀун а дича, вай цу тӀе дахка дезаш ду вай ала. Иштта хӀума ду кху, Аслан. Мегар ду. ТӀаккха сайгара цхьа хаттар дийр ду ас, Аят. Вай цӀахь теракт еш верг, теракте дагадеанарг, цуьнан гергара нах хьош байа беза бохуш шаьш обычно дуьйцуш долу ФСБшна къамелаш ду цара деш. ТӀаккха гӀаьскхий а бу хӀинца, Крокус Сити чохь хилларг, тюрьмахь хилларг, цхьа кхо-виъ жима саг. На смерть вахара цу чохь дукха йоцуш, Ростове. И Дагестанехь хилларг, и цхьаьна тосуш, цхьаьна доьзна, гӀаьскхаша, гӀаьскхи пропагандисташа, тӀаккха кхин а хир ду боху иза. ТӀаккха кхайкхамаш беш, и теракташ боху ду цара, менчу бойуш ю, и нах хьийзабеш, ю цӀа дӀакхуьйлуш а нах бу боху, по подозрению, там, хӀара хи, ваша хи. Цунах лаьцна хӀун аьлла хета, Аят? Вай позици муха хила езаш ю? Вай позици цу хӀокхунна вай реза хуьлийла дац цхьа а агӀора. ХӀунда дац аьлча, вай позици муха ю, вай лай дан гӀерташ хӀума ду цара лелош дерг. Вай цхьанхьа чу а кхуьссина, вай хӀаллакдайта гӀерташ хӀума ду цара лелош дерг. ТӀаккха и дерриг лелош яра, хӀацциг Ӏаш йолу, Кремле Ӏаш йолу, и лидераш ю, и хӀуманаш ю. И лидераш бу Путин, цунна гонахь берш. Царна вайх дош ца хета, дош ца хета, царна дош муха хета вайх? Шаьш цхьа хӀуманаш ца хилча, шайн цхьа а бух боцуш, я хьадевлла меттиг мича ю ца хууш, я истори а йоцуш, мичара бевллаш, мичара баьхкина бу уьш, мичара, хӀун Ӏедал ду церан. Шаьш тысячелетняя Россия олу цара. Мича ю тысячелетняя Россия? Маца бевлла уьш? Вот последние 300 лет бен уьш гучубевлла а бац. А цара ерриг я дуьне хьалха хилла йолу монголо-татарский иго юьйцу хилла йолу цу хенахь. Цу тӀера хьабогӀуш бу уьш, массо а дӀа а деана, Россия русский ду тхо, переименоваться а дина, массеран и новый, цуьнца вай буьйцуш болу гӀазкхийн мотт бу аьлла. И мотт цара керла биллина бу. Хьадийцаре хьайца хӀокхара. Масала, тюркский язык, кхечу къоман юкъе, европейский юкъе дешнаш хьаэцна, кхоьллина мотт бу церан, вайна Ӏамош, хета. Вайна, хӀара ша мичара бевлла ца хууш, муьйлуш бу ца хууш, коьрта а хиъна, массара лай а бан гӀерташ вай лаьтташ ду. Вай цунна реза хуьлийла мо ду, цара хӀун а дича, вай хӀета-вета, акхар ма-аллара, дуьненна дуьхьал, Далла дуьхьал дӀадаха дезаш ма дуй вай. Вай дӀадоьлхуш хилча, тӀаьхье, вайн тӀаьхье юьсуш хилча. Оцу тхан дайша и лелийнера, важа лелийна аьлла, вай ӀатаӀар нийса ма дац. Вайн дайша оха гӀуллакхана дуьхьал ма лаьтта. Вайн дайша оха дуьхьал ялхаза вай махкара даьхча, кхузахь дуьхьал тӀом беш. Вай дерриг дуьненна хьалха санна, вай довза а довзуш, вайна хеташ а, вай довза а довзуш. А вай девзаш ду вай аьлла хетаран цхьаъ ду, уьш девзаш ду, хьало, там Кавказ, чеченаш бу аьлла. А вай лелачу, арахь лелачу политик ю, оцу политикаца вай девзаш дац, вай политик чӀогӀа эшаме лелош ю, оха арахь болу, оха нах, ас буьйцуш болу нах буй, вайн Ӏедалера бу шаьш аьлла, хьалхабевлла лелаш болчара, и лелош вара, хьалхаваьлла лелаш, Закаев ву, цхьа а бух боцуш ша. Шега саца аьлча а, саца ца соцуш, хетий? И ца воьдучу меттиг яц, хьалха цӀа вайн Ӏеда юкъехь хилла аса, Ӏеда юкъе волчу хенахь цара лелийна вайна хууш ду, дерриг а долуш ду, цара лелийна, цара тӀеийдина документаш ду, иштта хӀуманаш ду. Вай юхадерза некъ и бац цхьа а, юхадерза гӀуллакх дац. Вай оха дуьнен тӀехь долу низамца, вай иштта цхьа, вот, цхьана агӀора, я гӀиллакх а, я гӀуллакх а доцу, я цхьа а кхечу къоман цӀейша, дикарша, акха хӀуманаш ю аьлла ца маттийта, иза доцийла а вай дӀахайта деза, дӀахоуьйтуш ду, вай дуьйцуш ду, амма цу тӀаьхьа уьттина вай массо а хила деза. Вай оцу бух тӀехь лаьтташ хилча, кху арахьа европейский пачхьалкхаш, международное право, цу тӀехь, оцу бух тӀехь вай лаьтташ хилча, вайга ала хӀумма а дац. Цхьа а ала вайга ала хӀумма а дац, амма цу тӀехь вай отта а оьттина, вайга и болх ца байта хеташ вайна юкъе питана туьйсуш нах бу. Хьалхабевлла лелаш нах бу цхьаццаберш. А цара Ӏехийна белла дукха нах бу, а вуьйш бу, теш баьхка бира бу, ша царах тешам бац, цӀахь хилла ша лелош. Иштта цхьа капкан ю-кх вайна юкъе. ЦӀа латточунна, вайна гуш ду иза массарна. ХӀора стагана шена хаьа, хӀора хӀусамна юкъе шена хаьа, шен йолчу хьал долуш, хьал доцу, но общий хӀума дуй, вай массо а халкъана, цунах хӀун дан деза аьлла, вай дагадовлуш хилча, вай вӀаши пайдахь дар ала а волуш ша, цу тӀехь дӀагӀерта деза вай ала, цу тӀехь дӀагӀерта деза. Ассалам. Баркалла, ас юха дагадоуьйту вай Telegram-канал чохь йоьдуш ю стрим, прямой эфир, цу чохь шен вистхила луург, Ӏаядига ша вистхила луург, чу ваьлча Telegram чохь вистхила йиш ю шуна. YouTube чохь а, вай чат чохь аша комментарий яздича, ас и йоьшур ю шуна. Так, окху Берти бохучо яздина комментарий. Дукха псевдоичкерийский группаш ю боху уже 25 шарахь Европехь, ара, хьо жима вац боху, Дала гӀо ма хуьлийла. Цара дуьхьал ваьлла цхьаъ вац, цхьаъ вац. Ас, масала, хӀокхо хӀара леладо шуна, хӀокхо хӀара леладо, хӀокхо лелош нийса дац, хӀара лелош нийса дац, хӀара харц ду аьлла, массо а Ӏадина, яздина долуш ду, дӀаолуш ду. ДӀа а олий, раз аьлла, дӀа а эций, иза цул тӀаьхьа шолгӀа вай цхьаьнакхеттачу хенахь, аха, ну, иза-м дора хӀара. Да, висим, пока висим. Вроде бы вайшинна эфир йоьдуш ю, а вот YouTube чохь почему-то зависает. А, всё, вроде бы зависает. Перезагрузить ещё. Так. Хаттар дуй-кх? А, пока хаттарш дац, кху чохь вистхилла, Telegram чохь вистхуьлуш саг вуй, вистхуьлуш. Ая, селхана ас Трампица къамел деш хенахь, Трамп боху ас, Трампица дан дезар ду моьттуш ву со, Табахица къамел деш хенахь, иштта, тхо признать дийр дуй, даций, хӀунда ца дой аьлча. Ну, жима проблема ю вай, боху цара. Жима проблема ю, боху цо, ма-дарра. Прямо хьан боху Табахас. Ас цуьнга специально хаьттара, сайн подписчикашна, сайн накъосташна, иштта ложный сатийсамаш хилийта ца лаьара суна цхьа, цундела иштта. Ну, иштта обычно олуш долу къамел. Ас хьоьга аьллара хӀинца вай дуьйцург, и ма ду, вайн проблема ю, царна цхьа кӀезиг проблема хета. Мел ю цига население, мел ду цига территори, цара лелош дерг хӀун ду? Да, уьш нийса хила мега. Амма уьш нийса хуьлахь, ца хуьлахь, хӀинца вай дан дезаш хӀара а ду, хӀара а ду, Украине царна тӀом бар, тӀаккха кӀело Китай ю, важа ю аьлла, шайн юкъехь ма ду цара латтош. Цара держать деш под прицелом вайн халкъана там 2-3 миллиона максимум дац, мел а далахь тахана. А иза иштта далахь, церан проблема шайн йоккхий ю, это отложим на второй план, кино тӀаьхьа дуьйцур ду вай аьлла. Иза цара, церан цунах корта лезаш бац аьлла. Вайн корта цунах лезаш хилча, вай ваьш, вайн гӀуллакх айда деза. А вай иза айда, и лела оха хӀуманна тӀехь вай кхетам беза. А кхетам муха хила беза аьлча, вай оха гӀуллакхана новкъа лелаш волу нах буй, новкъа лелаш болу, вайн дуьхьал бевлла лелаш болу нах. Цара лелош хӀун ду аьлла, цара хатта деза, аша хӀара хӀунда леладо аьлла. Допустим, хьан гулло цига да, Закаевс валахь, хьан гулло цига вуьйш хьала, важа барт иш вуьйш хьан гулло. Цара цхьа а стаго ца хотту, цхьа хӀума, вай дуьйцуш долу хӀума ду, яра а ду, хӀара а ду, хӀара а ду аьлча. Цхьана стаго и хӀума цара хатта а хаьттина, цара жоп дала меттиг суна гина яц. ХӀунда ца хатта? Аша хӀун лела, допустим, хатта деза оцаьрга, Закаевцара, ас масала алар цо. Аша 2000 хьалхарчу шарахь, первый, второй, третий год, четвёртый, потом седьмой год там, цигахь аша тӀеийдина документ вай составе России ду аьлла. Иштта и хӀунда тӀеийдира аша? Шу вайн пачхьалкхана, вайн халкъана дуьхьал хӀунда ду шу аьлла хатта. Цхьа а вац хоттуш. Вай вопрос ставим, а иштта хьан гулло шайн юкъе, и вопрос поднимать ца до. А вайца къамел деш, ой, ду, а нийса ду, хьо шу нийса ду, о, а цаьрца цхьаммо ца хатта. Ас цаьрга дӀахӀиттош, ас хаттарш ду уьттуш. Цу жоп хӀунда ца ло аша, ас хаттар хӀунда ца ло аша? В 2001 году, втором году, третьем году хьалха тӀеийдина долу массо документаш аша вместе с Хасбулатом хьавалла. Цунца тӀеэцна резолюцеш. Вай составе России дала документаш тӀе. ТӀаккха тахана аша хӀун нохчий пачхьалкх юьйцу, независимый йозуш йоцуш. Аша муха юьйцу иза? Шу тохарехь гӀазкхашна и массо а мохк дӀа а белла санна, вайн тхан Ӏедал ду, мохк нохчий Ӏедал ду аьлла, цаьрца кехаташ подписать деш, аша шу ду. А шу милаш ду дан, шуна хьан ялле бакъо ала дехар ма ду вай. Вот, допустим, Ахьят иза аьлла, цунна жоп лур дарий аьлла, хатта цхьа а гуш волуш вац. ХӀора шайн-шайн тобанна юкъе иза хаа а хууш, Ӏаш бу. Цара цхьа эладиташ деш, хидарш дуьйцуш. Масала, хатта ду, цхьаккха ду хатта. 2007, 2007 году, октябрь баттахь, ноябрь, декабрь баттахь, даже раньше сентября дула. Охар дулира, хьан Докку Умаров президент вуй. Иза вохка а велла, цо ах миллиард доллар хьаэцна вайн пачхьалкх юьхкина. А мича юьхкина? Хьан гайтал, хьан дийцал аьлча, хьан волуш дац. Цхьана гуллуш ду шаьш аьлча, ас окхаьнга телефон тоьхна, со дӀавоьду цига, шу осла ло со аьлча, со меттиг хьан ца ло, оккхуза хьан волу, кхуза волу аьлча, со гучу ца доккху. Ах йоха цхьа бутт болу, ши бутт болу, тӀаккха йоха рас аьлла цара, шайн бакъо йоццуш, цхьа а аур бакъо йоццуш, дойла йоццуш, цхьа постановление яккха. А цхьа муха яккха цара и постановление? Цара вайн государственный сайт ю, государственный орган печати. Иза присвоить, цу тӀехьа цара документ яздо, что Докка Ӏумар дӀаваьлла, цо цундела тхо ду хӀинца хьаькамаш окху пачхьалкхехь. Шайн государственный сайт, официальный сайт, цул важный хӀума дац, иза присвоить дина. А цул хьалха лелаш бара уьш, хьалха в 2004 году цара хьалха ша премьер-министр ваьлла, и сайт использовать ЗАГС лелийра. А юнуш хаттун цо. ХӀун ду гӀерташ бош я? Я цхьанне а кхунах дош ца хета, яра эш дац аьлла хета шуна. Цхьа хӀума ца дуьйцуш вай иштта Ӏийча хӀун ду кхунах? И ду. А хӀун леладо хӀинца ас хотту Закай? А хӀун леладо ас? А хӀун леладера? А хӀун ийсар? Мича ду 500 миллиардов цо хьаэцна? А доказать, да мича цо и пачхьалкх шен дӀаваьлла аьлла меттиг мича яра? А 6 ноября 2007 года яздинера, а цхьаннахьа цхьа а документ дац иза дӀаваьлла. А дӀаваьлла ца хилча, аша муха до иза санна долу документ издавать деш, дерриг дуьненахь, Радио Свобода, кхечанхьа Америки, и элдит распространять деш шу, вайн пачхьалкх, вайн бух цхьа пайда болуш бахка хӀун гӀерта шу? Аша хӀун леладо и хӀуманаш аьлла хатта бакъо ма ю вай? Иза дукхаза аьлла ду цаьрга. Аша хӀун леладо яра хӀума? Шу милуш ду, шуна хьан яла бакъо ала йиш ма ю вай? Юй? Ю. Елахь тӀаккха и бакъо, елахь дӀаала йиш ю цаьрга. ХӀунда ца олу? А хӀун ду вай лелош дара аьлла гӀерта? Цундела иза дӀа а олуш, со а кхин вар а волехь, вай дӀадуьйцур ду. Хьалхана юкъа и болх беш везаш нах бу вай, вайнаш буьйцу аша. А суна бойжа кхин бар. Хьан дуьйлар болх бе, шаьш болх бийр бац. ХӀунда ца бо? Тхуна ца лаьа. Ма ца лаьа, тӀаккха шу Ӏеда кхечахь ду аьлла, юкъа лелла нах ма ду шу. Ӏеда кхечанхьа, хӀинца вай президиум, правительство Ӏеда зӀе йолуш. Оцу зӀе, и зӀе хилар хӀун ду аьлча, вай цу, оцу вай Ӏеда документ ду иза. Оцу Ӏедал документ, оцу бух тӀе а хӀоьттина, цунна цу тӀехь ду тхо аьлла, цхьаьна дӀа а дахийтина, кхуза арахь, и болх байта, ша дийбер бац шаьш. Хьала хӀун яхь дерг Украина дӀа а дахана, цигахь цхьацца белхаш бан беза, ша дийр дац. И санна болу нах бу вайн юкъе. И ша хьан белгал бохуш, кхечара дуьйцуш дара хӀун ду хьош. ТӀаккха хӀорш массо а къийсалош бу, хӀорш массо а хьаькамаш бан гӀерташ бу, массо а Ӏедале баккха гӀерташ бу. Вуьйш бу хьала хӀун яхь дерг, шаьс хӀун юьсур вайн пачхьалкхо, халкъо тӀеэцна статус Чеченской Республики навеки вечные аьлла Ӏаш президент ву, а кхузахь Закаев цул тӀаьхьа дӀаваьлча, мы не требуем признать наше государство несуверенным государством. Оцу чохь долуш ма ду и хӀума. Иза хӀунда ца хотту цхьаммо? Ас хетташ ду-кх иза, да, окху чохь а дӀахетта, цунна жоп хӀунда ца ло аша? Аша хӀунда дуьйцура и хастар? Аша хӀунда хьийзабо и нах? Кхин хӀун ала деза? Кхин хӀун ала деза аьлча, алан дуккха а ду, кхин а. Я дерриг дукха дийцича, я къахьло, мостагӀалло, уьш дац дукха дийца. Вот и кхо-диъ хаттар ду, оцу хьан гуччу доккху, хӀара окхара лелош. ХӀара шун лела боло а белла вай цӀарах, шаьш Ӏедал ду, кхидар ду аьлла, Украинехь, кхечанехь. Вай, допустим, президиум юкъа болу нах, со, кхибарш, оха болх бина, и признание ю аьлла, и Украина признать дина долу хӀума шаьш дина аьлла, яра шун лела. Хьагайтал шайн документаш аш дина. Хьажал оха опубликовать дина, оха сайт тӀехь долуш ду шуна документаш. Оха дӀадахьийтина кехаташ, хьадахьийтина кехаташ, признание, оха яздина предложение цу тӀехь йолуш ю. Аша буьйлаб белла шаьш и дина аьлла лелаш. Я сан долу хӀумаш лелош хилча, цунах вай терго еш ца, цунах гӀуллакх дац аьлла гӀерта со. Цунах кхетам хила беза вай. Вай вайн цӀахь Ӏеш дац, вай юьртахь Ӏеш дац, вай фермехь Ӏеш дац, я вайн чохь дац вай. Вай тахана окху арахьа, дуьненан низам лаьтташ юкъехь, международное право юкъехь къамелаш деш ду вай. А вай и долуш дара дӀаолуш ца хилча, лачкъа дина, ссор не будем из избы выносить аьлла. ХӀокху иза лела, хӀа, вай ма ву ойла дац цо. А цо окху дерриг дуьненахь вай пайда болуш да, вай лай ду аьлла, бух баьккхина, и лелаш иш бу. ТӀаккха хӀун до вай? Вот и ду-кх вай дуьйцуш дара, ала гӀерташ дара. Штумаш ду-кх, Аслан. Дела реза хуьлда, Ӏаяд, нийса боху, чӀогӀа нийса боху иза. Иза и ю йоккха проблема, ас хӀинца как человек со стороны, из народа. Из народа. Нагахь цхьа хӀума ца хаьа, Ӏаяд. 10 шо ду со, 9 шо ду со кхуза хьавеана, 9 шо ду со мелла а эшнарг цхьа цунна довза гӀерташ волуш. Суна хууш дерг ца хаьа нахана. Суна хууш дерг ца хаьа, иза довзийта гӀерташ волу со. Ну, йоккха проблема ю. Цхьаммо эр хьо воккха ву, хьо вел дӀавар ву. Со вел дӀаваллахь, хаттар соьга ас, со мел Ӏа ца, я шу мел Ӏа ца. Давай, тӀаьхьа до хатта хатти, давай, я руду муха ду. Ала вай, хьан юкъе дуьйла. Шу сен уьйзалош Ӏаш ду вай? Допустим, шу под разными никами ду шу цхьа оьзда доцург, хаза доцург, оьхьа долу къамелаш ца деш, вай Ӏаддачу санна долчу агӀор къамелаш деш, вай долчу хӀума хьовса вай. Аша хӀун дуьйцу? Вайх вар вуй цкъа сам, ша цхьаъ ву аьлла лелаш вар, цхьа номан бала болуш вар, цхьаъ ву соьца хьалха хӀун аьллачу, ас йоха иша гулбина цаьрга и дуьйтур. Дер дац, цкъа хьоьга дуьйтур дац, цхьаммо а дуьйтур дац. Цхьа аш баркалла бахт бо шаьш ара а бой, тхо Ӏедалх дахарш дац, а тахана шаьш Ӏедал ду аьлла дуьйцуш лелаш бу. Дерриг дуьйна даха Ӏедал ду шаьш. Цхьана нет, оха ас аьлла дац. А кхар аьлла дацахь, цара яздина документ тӀехь ма ду, иза иштта ду аьлла. ТӀаккха ерш, оцу хӀуманах кхеташ болу нах эхь бан гӀерташ болуш. Хьан дуьйла и дита а дити, оха вай хьабахьаш некъа тӀе цхьаьна болх бейта вайга аьллера ас, хьан баьхкича хенахь. ХӀан, бийр бац шаьш. ТӀаккха со кхийтира, кхай шайн болх вайн халкъана пайда бан гӀерташ, иша лелаш боцура. И хӀинца хьан белгалдаьлла иша боцура. Оккху со чу а баьхкина лелира и нах. Хьан дуьйла давай, иштта къамел до вай, оцу бух тӀехь болх байта вайга аьлча, хӀан-хӀа, оха хьоьца бийр бац болх, оха кхаш бийр бу. Аша беш болу болх гуш бу. Мича боьдуш бу и болх? Хьала хӀун яа дерг, оха, юха, хӀун йисар, хӀун дара цара аьлла, хьала, Пригожин цигахь расстрелять вина, я цига цхьана Москва вочу аьлча, ара вихина цара хьалхаваьлла. Джамбулат, вот мы готовы провести референдум о статусе, аьлла, и къамел деш. Исан догӀу къамел деш хӀу? Иза ошибкаш ю, иза гӀалат ду, иза шайн Дала гӀалатара, Дала эр гӀалат долу хаьа тхуна, нийсалур ду иза. Аса ала деза, окхара ца олу аса. Аьлча бен, вай цхьана хӀума тӀехь ухтур ма дац. ГӀалат соьгара а долу, кхечуьнга а долу, иза хӀума да, нохчаша шаьш динчу хӀуман признание яйта воллу хьо. Со-м ца вала цаьрга признание, суна признание ма е, вайн гӀуллакхана оцу хӀуманна тӀехь вай лаьтта ца хилча, цо харцдар дуьйцуш, зулам хилча, Ӏа дуьйцуш дара, зулам ду, да соьгара даьлларг харц ду, иза нийса, цунах нийса вацара аьлча, тӀаккха цунах нах тешар бу. ТӀаккха олу цо и некъ хьабахьа, вайна пайдехь ду иза, и ала гӀерта цо. Иштта хӀума ду. Нин, баркалла, нийса ду, йоккха проблема ю иза. Проблема хӀун ду, амма боху, и шайвега вист ца хилар, вай хӀара хӀума ца дийцар ду, тӀаккха вай мича кхочуш ду, вайна гуш ду, мича кхаьчча лаьтташ ду, хӀинца цхьа самозванчаш бу агӀойша. Всё откровенно, откровенно вай баша ца беш, откровенно вай цӀий мийлан, вай къомо цӀар юкъе, ден тӀе вай дала дина. ХӀинца уже вай Ичкери возглавить гӀерташ бу уьш, как когда-то это было в Федоре. Ну, понятно, уьш лелош, уьш хьан лелабо, Асан, уьш хьан лелабо? Уьш хьалон цхьа куьг лаьцна лелош болу нах санна, оцу Кремль пайдехь долу хӀума цара лелош, цара лелош ма хуьлу уьш. Цара хӀун дуьйцу? Вай махкана зулам долу хӀума, вай махкана эшам болу цара хӀун дуьйцу? ХӀара шуна гӀерта хьакха хӀун а дерг, вай мохк паргӀат баккха беза аьлча, и ца дуьйцу, шинза цхьа а Ӏийна, хӀинца цхьа тӀаьхьарчу хенахь, и дан деза аьлла бу. Хьалхе протекторат, ва хӀун а дерг, Горская республика, ва хӀун а, ва мин а, иза дуьйцуш лелар. ХӀокхеран хӀун бакъо и дийцча? ХӀорш хьан дарж де бу бел, хьан делла хӀокхара и дарж? ХӀокхара мичара дуьйцу и къамел, еш милаш бу и дийца? Хьан дахо и дуьйцу важа. ХӀокхара хӀун леладо хьал Ландсбергис санна, хьал мила вара президент Украины хилар, хӀун яра цуьнан фамилия? Орденаш, медалаш, новый орден Джохар Дудаев, иш придумда. ХӀокхеран хӀун бакъо ю? Иш самозванчаш ма бу. Суна эхь хета, мне стыдно, гӀазкхийн маттахь, стыдно за этих людей, вот, которые бывшие политики, Ландсберг, кхибар, вождар, хӀун яра цуьнан фамилия? Президент. Ющенко. Ющенко. Это что такое это? Как это понять? Это стыдно. Хан, вам завтра будет стыдно за это. Это люди-самозванцы. Они сидят там, у него там сидят, встречаются, говорят. Так вы посмотрите, кто это, конечно, милаш бу, шу мичара девлла аьлла, хатта церан бала бац. Им всё равно, они играют в эту игру, которую играют эти вот, значит, как в дурдоме санна. А на самом деле церан цхьа а бакъо йоцуш хӀумаш ма ду уьш. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Амма махкой. Да, совершенно верно, совершенно верно. Да, Дала мукъ лахь. Хетар бу хӀара нах бу-кх ца кхеташ берш, хӀорш, вай нохчийн хӀун амал ю, вай нохчийн ма чӀогӀа юристаш хилла хьуна, Ӏайра. И презумпция невиновности, и чӀогӀа отстаивать йо хьуна нохчийчо. Хьуна гиний, хьуна хаий, но ши дош тӀекӀал хьаста а хьош, цунна тӀулг шуьйцуш, аьшпаш буьйцуш. Вай дийца дезаш, Руслан. Да, да, да. Вай дийца дезаш дара, по частный хӀума дуй, частный хӀума. Допустим, цо вогӀун цхьаьна хӀума лачкъийна, цунна цхьаъ дина, важа дина, хьуна гиний, и кхаъ алар цхьаъ ду. А вай дуьйцуш дара хӀун ду? Ас, пример, дуьйцуш дара, вайн Ӏедал дуьйцуш дара хӀун ду? Хьажал, документ аша даьккхина ду, хьажал, аша публиковать дина, хьажал, хӀара хӀун ду аьлла хаьттича, оцунах у нас как язык проглотили. Вай цара, это уже дело судебное в будущем, там, разбирательство, это другое дело, хьал хилар ду. А хӀинца вай дуьйцуш дара, вай халкъ хӀума ду, вай пачхьалкх ю, вай кхоьллина ю. Вай кхоьллина пачхьалкх ю, иза хӀинца Россия развалить ян еза вай, цу тӀехьа, хьалавогӀу цигахьа подпись еш лелаш бу, Закаев, и шай, хьала цхьа ши шо хьалха дара, мичахь бара цхьа сон. О развале России, вот подписываем, всё, развалим Россию. Цара хӀун леладо? Охар мо разложит Россию. Вот один цхьана саго вопрос задал мне, вот такой, гӀазкхийн маттахь ду иза. Даст ли что-то полезное людям, проживающим в России, её развал? То есть, как они к этому отнесутся? Допустим, Россия Ӏаш бу-кх нах, развалить еза, йохо еза Россия. А цара арара кху шо хьа а баьхкина, либеральные демократы, царна хьалхаваьлла, царна юкъе, во, мы развалим Россию, мы вам дадим, хӀун дара, во, оха шуна конституцию, массо международное право решать дийр ду, и дийр ду, и дуьйцу цара. ХӀокхара мичара ду царна дар? ХӀокхара хӀун дуьйцу? Этим самым цара деш дара хӀун ду аьлча, цигара хӀара йохучул тӀаьхьа кхин а воккха положение хир ю, кху цхьа а демократи хир яц, вайна кхин а зулам хир ду аьлла, кхерабо цара и Россия Ӏаш болу и нах. Иза ца дуьйцуша, шуна хӀара дика дара, хӀара ду, хӀара ду, важа ду аьлла, и кху арахь а ца дуьйцуш, оцу чуьра и нах буй, оцу чуьра болу нах, цаьрца цхьа а контакт яц хӀокхеран. Аса либеральный демократаш яц, окху цига лелаш болу яр ма вара, Пономарёв яц, хера яц, ерш массо а цхьаьна буьйла, и палбуьйсуш. Ерш массо а один к одному кху арахь лелаш барш буй, 99,9% уьш имперцаш бу. Иштта дӀабахана йо, кху ара а бевлла, луьйш лелаш бу уьш, а цига цӀахь Ӏаш барш, хӀокхарах тешаш бац цхьа а, хӀунда бац аьлча, ерш массо а шайна ядош яр, йолуш яр, хьа а яьлла, кхузахь буьйлабелла лелаш, царах ца тоьшара. Цундела цара хӀокхара лелаш болу болх муха бу? ХӀокхара лелаш болу болх, и царна юкъа зака а во ерш вуьйш бу. Иза цига Ӏаш долу население ю гӀазкхий, гӀазкхий балахь вуьйш. Иштта цу гӀуллакх нах кхера а кхераш, хӀара шайна бевдда дӀа а боху, хӀокхара леладо аьлла, оцу Путина пайдехь долу хӀума ду хӀокхара лелаш дара. А хӀокхара дуьйцуш дара хӀун ду? А, мы хотим Путина дӀаваккха, Россияра дӀаяккха. Муха йоккхур ю аша Россия дӀа? Россия дӀаяккха шуьга мичахь бу ницкъ? Я Запад яц дӀаяккха лууш. А цигара население ю адамаш, разные государства, которые имеют право, церан бакъо ю-кх, а Совет Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа хилла йолу республикаш ю, цара захватить дина бакъо йоццушехь, оцу коммунисташ куьг яздайтина, цара создать дина Российская Федерация, Россия, бакъо йоццушехь. Оцу бухе а дуьйла, хьан хӀетта аша дина нийса дац аьлла, статус-кво к тому времени, 31 марта 92 года, вернуться а дина, цу тӀехь болх бан безаш бара уьш, тӀаккха вукхарна цига долу халкъаш дуй цара, хьажал хьоьгара и бакъо дӀаяьккхина цара. И вопрос кхара поднимать ца до. Ас иза дуккхуза и вопрос поднимать до, ас сан хьуна дагадогӀу. Ну, ас хетайо. Дуккхуза, дуккхуза. Да, да. ХӀара ду шуна, вот этот ход есть. А вайна хӀун оьшу? Вай кхоьллина, вай пачхьалкх ю, паргӀат яккха еза. Вай цаьрца ловзуш, вайна эшаш дац. Цундела оцу украинца долу хӀума вархӀ дӀа а болуш, цо гӀуллакх дӀадахьа, цунах вай хӀун долу хьовса деза вай. А и чекх ца даккхийта, хӀорш Россия развалить дан кийча бу, вож дан кийча бу, вайна юкъе бу хӀорш буй, а вуьйцуш волу мила вара, Закаев валахь, вож валахь, кхин валахь, и дуьйцуш лелаш бу. Буьйлабелла, о, и до, вож до, кхин иза до, тхо дейташ бу. Цхьа а дейташ ца хилла, Вайн дуьхьал баьлла лелла нах бу шуна. С 93-го года вайн дуьхьал, вайн Ӏедална дуьхьал баьлла лелла нах бу шуна. Суна бойла шуна уьш. Суна хаа шуна бойла. Оцу Завгаевца, кхечаьрца вукхара юкъе лелла нах бу, хӀинца цара хьалха баьккха ара хьа а баккха лелаш нах. И хаа деза вайн массарна. Баркалла шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда, чӀогӀа нийса боху. Со бакъдерг дийцича, Россия йоха ца йоьхча, вай цунах гӀуллакх хир дац бохуш, и план йолуш вара со, но хӀинца дӀа ойла йича, на самом деле, хӀинца вай дин муха ду, бусалба дин лардо-кх нохчаша. И санна, и территориальная целостность, что еш бу и гӀаьскхи. Цхьа а кхин цхьа хӀума дац. Уьш шунах тоьлуш ма бу, да? Единственное, цига дайша еш хӀун дара, цкъа Горбачев дӀагӀиттина даре, переформатировать Советский Союз, сделать его не Союз Советских Социалистических Республик, а сделать его Союз Советских Суверенных Республик. 35 государств, дуй, 35 республик цу хенахь, дуй. И ше церан как Европейский Союз санна, цул тӀаьхьа цара наверху собираться деш, дуй, царна Ӏедал, равная свобода личности и да. Это был какой? Иштта бен гӀаскхи цигахь Ӏаш болу нах, царна ца хаьа шаьш хӀун дан деза. Кто им подскажет? Они простые люди, не знают. Никто не знает. А Запад им в этом вопросе не поможет, потому что цара хӀара йоха а йина Ӏахиъча, цига мел йолу атомный бомбаш, церан нефть, маса хьанна кхочуш ду, как мы захватим эту территорию, что будет, хаос хуьлу, цунах кхоьру. ХӀара оьшуш дара вай хӀун ду аьлча, и цара дӀалаьцна йолу пачхьалкхаш ю, допустим, вай пачхьалкх территория, Грузия пачхьалкх территория, Украина территория, Молдова, там, Беларусь. Эциг цара дӀалаьцна йолу территорияш цхьа макъ яхийта еза. Оцу тӀехь болх бан беза. И болх бан беза ваьлча, и болх ца байта гӀерташ лелаш бу, оха арабаьлла лелаш болу вай цхьацца болу нах. Милаш болу уьш, на религиозной основе балехь, на шариатской балехь, вож балехь, кхеташ балехь, кхеташ ца балехь, вай и дийр ду олуш. Муха дийр ду? Реально долуш долу хӀума ду, реально вай далур долу хӀума ду. Цунах эве ма еза, ког баьккхича ме цхьана метр дӀа ма ца воьду. Иштта хӀума ма ду. А кхин реально долу хӀума да вайна хаа деза, тӀаккха ме гӀуллакх дӀахьур дац аьлла. Вай тешаш ду-кх цунах. Баркалла, баркалла. Абдурахман Автархановн книги тӀехь, «Народоубийство СССР, убийство чечено-ингушского народа», цхьа книжка ю цуьнан, цхьа жайна ду цуьнан. Цу тӀехь цо яздо, ГӀалгӀай махка японский император веана представитель хуьлу. Цо царна герзаш ло, Россия хӀинца юхар йолуш ю, Россия юха ян еза, Советский Россия. Советский Союз йолу хан ю иза, начале 20-х, 30-х годах. Тоьпаш ло уггар хьалхабойла болу гӀалгӀашна юкъана, вовшах а тухий цара. Цхьа 10 саг хуьлу моьтту суна, я 20 саг хуьлу, уьш мел ву ца хаьа, вовшах ца до суна. Вовшах а тухий, царна хӀоранна и английский цхьа винтовкаш а новый. Но уьш ло, ахча, жима ахча а луш царна, да, японский император чӀогӀа вадийр ду шуна, давайте, ма аьллина хьалагӀовтталаш олий, дӀавуьйту представитель японского императора. А иза якут ву я бурят ву, НКВД-но лелош. В итоге и цигахь цу встречахь мел хилларг расстрелять веш, хьала ссылке вогӀуьйтуш, уьш хӀаллакбо цара, тӀаккха цара дӀайиллина йолу автомат цхьанна, я ахча, я кхидерг, уьш цхьацца шайн накъостий болча, була, була дӀайиллина. Уьш хьа а карош, царех хьаха мел велларг, и шаверг а репрессировать веш, етташ, чубухкуш, иштта, короче, иштта и ницкъ бу. Ткъа хӀинца таханлерчу дийнахь, Ӏаят, хӀинца уже внутри НКВД-но лело дезаш хӀума дац, КГБ-но, ФСБ-но. Кхуза Европе Ӏаш, вайца бу бохуш, цу гӀаскхи Ӏедална дуьхьал хӀума ца олу цара, Кадыровна дуьхьал бу шаьш а бохуш, къахойшан нах бу. И они нам рассказывают, вай хӀинца цхьа ши теракт ма йиннехь, чӀогӀа гӀуллакх хир ду шуна. Ӏаят, вай признать дина ца хилча, вай цхьаммо, цхьанна агӀо вай интерес рассматривать деш ца хилча, оцу провокацешна цӀа болчаьрга муха эр дара теша, поддаваться ца деш, жима собар дахьара аша. ХӀунда аьлча нах ма буй цара Ливи, кху Европехь хилча, массарна а суна, Ӏаят, бехк хӀун хила. Суна хӀинца Москва Ӏаш саг вара со, Вроде бы цхьа университет яьккхина саг вара со, цхьа представление сайн дагахь йолуш саг вара со. Кху Европехь волу сага шу ша вега цхьаъ ву моьттура суна. Агентури, гӀазкхи вега кхузахь аша луьйлуьйтур ву аьлла суна, вообще, как это так возможно? Я кхузара Европа, ну, луьйлуьйтур ву ца моьттура суна. А в итоге, и со вала гӀерта, цхьаболчу нахана вай кху арахь верг къамел деш хилча, а, вот уьш вайнаш бу, внутри верг, мостагӀа вала а вала, и хета. Оцу нахе хӀун эр дара, иштта нах ларбеш, да, цхьа нах? Оцу нахе ас хӀун эр дара аьлча, аша хӀинца сатохаме, оцу нахара хӀун ду хьажабе, цу тӀаьхьакхебе, шун аьтту бац цӀа лачо. Шаьш цига Ӏаш хилча, шаьш ларле, цу наха зама цхьана агӀор еза Дала зама хийцур ю. А вай оцу хӀуманна тӀехь, вай нийса тӀехь кхета а кхеташ, вай дӀа ца доьлхехь, вай массо а хилхадан гӀерташ бу шуна. Хьалха дуьйна церан планаш яра, хьалха дуьйнахь яра шуна. Ещё даже хьал Горбачёв цара дӀавоккхуш, цунна суд йолчу хенахь, даже Горбачёвс элира иза, а вайна иза хууш дара. Иша вай оцу цӀахь мел волу стаг, и тӀом болабалехь, хьалхара тӀом олуш бу. Иза болабалехь, цара хьало хӀун яздича, цара военизированные, тенташ тӀе тоьхна, машинаш хьа а яьккхина, вай цига цхьа чу а лаьхкина, окху ма-аллара, Паша Мерседес олуш вара церан министр обороны. Грачев. Цо ша за шина сахьте нохчий ӀатаӀор бу шаьш аьлла. Цара заранее машина чу а яххийтина. Оцу машинаца ара а дохуш, вай вдоль до самого там Сибири дӀадахийта аьлла, план йолуш дара церан. И план церан хӀинца дӀа ца яьлла. ХӀинца цигахь окхара дуьйцуш долу хӀума дуьйцу, цига пачхьалкх кхуллур ю шаьш, важа ду аьлла дуьйцуш ю, хӀума шу ю окхара дуьйцуш долуш. И чекхдер долуш хӀумаш дац, окхара и хьалха даьлла дуьйцуш долу хӀумаш муха ду аьлча, мел кхара хӀун а дича, мел цара вайна, вай Ӏехо хилча, вайна хаа дезаш хӀумаш ду уьш. Окхара цига баха а бахана, цига пачхьалкх кхуллур ю аьлча, иза хӀун ду дан? Аша муха кхуллу пачхьалкх? Дуьнен тӀехь низам ду. Нагахь санна дуьнен цхьа пачхьалкх елахь, оцу пачхьалкхан юкъера араяла гӀерташ йолу территори, мохк буй, халкъ дуй. Иза ара йолчу хенахь цунна бакъо луш йолу, оцу пачхьалкхе йолуш йолу, долуш долу Ӏедал дуй, цо дала дезаш ду, и бакъо яла езаш ю цо, разрешение яла езаш. То есть таханара цига а бахана шаьш, цигара вайн территори тӀехь цига шаьш пачхьалкх кхуллур ю шаьш алар, иза цу мича тӀе догӀу аьлча, вай оцу составе России ду алар гӀерташ бу уьш, законна церан бакъо йолуш. ТӀаккха цигара вай арадала гӀерташ, цига даха вай тӀом бича, Россия бакъо йо ала гӀерташ бу уьш, вайн бомбаш тӀе а йита, ва массо а ю хӀаллакде. А хӀаллакбеш барш цигара болу вайн нах бу, мирный нах. А хӀаллакбинчул тӀаьхьа йо ракеташ, бомбаш тӀе йитина, окхара ечу санна. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай цигара айдина юха мел нисдар, хоф аьлла, хьала Дальнего Сибирах без права возвращения дӀабахийта гӀерташ бу. ТӀаккха цига дӀабаханчул тӀаьхьа, цига оцу вайн махка, сайн шайн русскоязычное население хьа а яьлла навеки, цигахь кхин вай гӀур доцуш, и мохк шайн дӀа а лаьцна, Ӏе гӀерташ бу. И ю шуна церан план, и йолуш яра шуна, аса еша а еш шуна церан план, вайна хууш ду шуна. И хӀуманаш дуьйцуш болу, окху нах дуьйцуш дара, иза ду. Цунах иза хаа деза шуна массарна. Акхара дуьйцучунна поддержка ма де, цигара гӀазкхи Ӏедал ду, хӀинца цигахь Ӏедал ду аьлла цара дӀаотту нах бу, хӀинца тахана цига лелаш болуш. Иша цара дӀахӀаллакбийр беш болуш бу шуна, полностью шайн агӀор ца бовлехь. Гира шуна цара Кадыров ван хӀаллакдира. Важа кхевар хӀаллакверг ву. Амма дер дош бу уьш, мел чӀогӀа царна хаза къамелаш деш лелаш болу вайн мотт буй, вайх болу нах буй. Цара хӀинца дуьйцуш дара, цара хӀокху дӀахӀаллакбина шайн политимперский хӀума ду цара лелош, иза дер дош бу. А вайн тахана Дала делла цхьа рицкъ ду, и Совет Союз дӀайолучу хенахь Дала хьаделла рицкъ дара иза вайна. И дӀа а яьлла, и вайна и бакъо яла езаш йолу пачхьалкх дӀа а яьлла, вайн пачхьалкх кхуьйлура. Вай пачхьалкх кхуьйлучу, вай оцу бакъо дуьнен долу низамца вай кхуьйлина пачхьалкх ю. И яц аьлла лелаш бу хӀинца ас буьйцуш болу нах. ХӀара а ву, зак ву, вуьйш бу, вуьйш бу, вай составе цига пачхьалкх кхуллур ю аьлла лелаш барш, и дуьйцуш лелаш бу шуна. Оцу тӀе дало гӀерташ ду шуна цара дуьйцуш дара. Оцунах ларлуш хуьлуш. Иштта хӀума ду аса. Баркалла, Дела реза хуьлда. Вай государство юьллур ю бохург, вай государство яц бохург ду-кх. Ну, цул тӀаьхьа вайна бомбаш тӀеэттийтина, аша иштта аьлла, шу юьллу гӀерташ шу бакъо яц аьлла, бомбаш тӀеэттийтина, цигахь ракеташ тӀеэттина, вай дайта гӀерташ ду. А вай йиллина пачхьалкх паргӀат яккха еза аьлла, хӀокху дуьнен тӀе долу низамца кху арахь вайга болх байта цӀахчара, кхечара аьлча, цунна еш дӀасабойду, тхой, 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 сой хьаькам хила гӀерташ ву, вожа и дуьйцуш шай, хьан ца олуш, вац ши олуш, и леладо. Шо хьаькам хиларш децахь, оха тахана вайн долчу бухе, бух буй легитимный. Оцу бух тӀехь а оьттина, цхьана а вай болх ца бойтуш, дуьхьал хан ду шу. Адам сан хаттар. Аша олу, иза бакъо яц, яц. Бакъо ю, хьенан ю бакъо? И бух болуш цигахь, болх бина цигахь харжа а хаьржина, хӀара ду аьлла, цара куьйгаш тӀе хьакхар олу цхьаболчара. А, и дӀадаьлла хан дӀаяьлла. И шуна дӀаяьлла хан. Шуна хан дӀаяьлла, шуна яа яцара и дуьйцуш яра. И хан яа яцара, я хуьлийла дан а дац. И хӀума ца дуьйцуш, я нах хьийза ма бе. Цунах вайна пайда бар бац, я шуна а пайда бар бац, вай массарна а пайда бац. Баркалла шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха нац бохучо хьаьстина, Закаевах теша цхьа а вац, и хаалаш аят Аслан боху. Теша бац, но. Ну, ну. ТӀаккха? Цхьа хӀума дара аят, хӀинца Закаевн гондахьа цхьацца болу нах, тӀом бина нах бу олуш хезна суна. Ца вевза непосредственно сага, тӀом бина политикаш бац уьш, но всё равно дуккха хӀума гина, хӀума дойуш нах хила безаш бу-кх уьш. ТӀаккха и муха нисло, иштта нах, Закаев ца вевзаш бац уьш, хьалха тӀом бина уьш белахь, тем более. И хӀунда нисло, и контролировать ван гӀерташ бу уьш, иза цхьана агӀо, цхьа надежда, иштта цхьа дика ойла йо-кх ас, ца ган дац, и проконтролировать ван гӀерташ уьш, надежда йоцуш, я хӀун бахьана? Цунах ас хӀун эр дара аьлча, оцу цхьа масал дӀадо шуна, пример. Вайн дагадогӀу, 95-м году июль баттахь Шамиль Басаев Будённовске цигахь кхаьчча, иштта цхьа тӀом хилла цигахь юха, уьш юхабаьхкина. Цу тӀе гӀолла вайн переговораш хилла, Асарса. ТӀаккха переговораш хилча, и переговораша договор дара цигахь заключить дан дезаш. Договор юкъехь гӀуллакх муха дара аьлча, и договор кхо блок дийхира ас. Блок военных вопросов, политических вопросов и экономических. Кхо блок. Хьалхара блок, блок военных вопросов дара. Оцу блок военных вопросов цу юкъа бахийтина виъ саг вара, вай Ӏедалера, да, делегаци. Царна юкъа яра Закаев вара, кхин берш бара вайн бевзаш болуш. Да, по первому вопросу, блоку военных вопросов, вопрос дара цигахь. 20 сов хила мега, сан дага ца догӀу точно. Шиъ далахь, кхоъ далахь. И хьалха вопрос, полный вопрос, был вопрос о походе отряда Басаева, гӀазкхийн маттахь, на территорию России в Будённовск, как террористический акт. И цара деш йолу, по этому вопросу барт бина, цара подписали протокол. В протоколе было записано, что этот поход Басаева есть террористический акт, и что чеченская сторона будет ловить Басаева вместе с русскими. То есть вай делегацию цара куьг тӀе яздина, подписали, значит, протокол. А протокол хӀун ю аьлча, протокол — это когда подписывают две стороны решение, а и решение и дӀаяккха йиш яц, шина агӀор дӀа ца яьккхича. Даже шина агӀор дӀаяьккхича, и дӀайолуш яц. То есть это автоматически идёт в договор в будущем. ДӀаяккха йиш яц. ТӀаккха Вай и хӀун ду аьлла, массо а цецбевлира. Хатта, иза муха дан вайчара подписать? Да, са. ЧӀогӀа реза бу цу гӀуллакхана, хӀинца иштта дигара дӀабаьхча, оцу юкъера и санна дара дина долуш. Иштта юкъера дӀабаьхча, дерриг дуьненан хьалха гуш ду вай иштта тӀом бина, цига бахана отряд ю, иштта переговораш йоьдуш ю, нохчийн мохк иштта паргӀат бала гӀерташ балехь, переговораш нельзя никак упустить аьлла дуьйцуш ду дерриг дуьнен тӀехь. А вай иштта юкъера дӀабаьхча, вайн делегаци сменить йича, вай чӀогӀа цхьа нийса доцуш хуьлу и хӀума. ТӀаккха цунах хӀун дан деза, да, са ойла йина вай президент, Дудаев, кхиберш, юха иша бар цигахь, гуттар чӀогӀа возмущённо бар, царна чӀогӀа реза боцуш. Ткъа цара элира соьга, хьо ваха веза царна юкъе аьлла. Ткъа со цу хенахь со председатель парламента вара, нохчийн парламента цигахь. Хьо цу юкъе ваха веза аьлла. Со вахча нийса хӀур ду аьлла, ваха веза, хьо вахча кхин вахийта стаг вац, хьо гӀой, цара лелаш дара, хӀун ду, муха ду хьожуш, болх бан, цу юкъе хьо ваха веза аьлла, со юкъе вахара. А юкъе воьдуш шайна яздина специально указ дара, что цхьана стага куьг ца яздой, вай агӀор нийса дац аьлла. ТӀаккха иштта дӀа юкъе а вахана, хӀара лелош дара, хӀун ду, хӀара муха ду аьлла, хаьттича, цара соьга элира. ХӀара муха ду аьлча, оха Шамил ву Басаев, цуьнга хаьттира. Масала ладогӀа. Аша, яра иштта, иштта а ду, цо куьг тӀе язде элира. Муха, куьг тӀе муха яз? Иштта цо аьлла дара. Иза ма вара цига вахана. ТӀаккха, ма тамаш хӀума ду аьлла, цунна Шамил Басаев волуш Ширвани вара, цо подтвердить дира, иштта ду аьлла. ТӀаккха цара и дуьйцучу хенахь, цара юха дальше деш йолу процесс дуьйцу юкъахь. Болх беш вара со, цаьрца хӀора дийнахьа аьлча санна, болх бара ас, чӀогӀа болх, хала болх бара ас, болх бара ас. ТӀаккха цхьа тхан перерыв йолуш хенахь, аша тхо гӀазкхи Москва бахара, хьан Ельцин цхьаьнакхета, а тхо вай командаш ю, вай тӀемалой цаьрца цхьаьнакхеташ дахара тхо. Цхьана юрта даханера тхо, цигахь как раз и Басаев Шамил вара. Ас хаьттира цуьнга, это, Шамил, цара подписать дина протокол дуй. Иза ахь подписать де аьлла, хьоьгара бакъо яккха, ахь де аьлла, дина ма элира цара. Ас чӀогӀа, да, аьлла ас. Ахь хӀунда элира? Да, ара бахийтахь, дӀабаха, дӀаяхча, гӀазкхи дӀабахча дош дац. Ас элира, ахь муха дуьйцу? Вай, яра, иза яздича, ахь мел бина болх, ахь мел еза ду, хӀума, массо а хӀуманна, хьо, вай массо а бехке долуш, шу тӀе ма догӀу ас аьлча. Ас соьга Имаевс элира, хӀума дац сан куьг тӀе яздинчул тӀаьхьа, кхана на международной арене ша иза отменить дийр ду. Ас ма цуьнга ахь хӀун дуьйцу? Цо муха дан отменить дан? Цунна хӀун бакъо иза отменить? Иза мила ву иза отменять дан? ТӀаккха дӀаса а иккхина цо, цхьа ош даш цхьа амал яра цунна. Оцу суна ца хаьа и хӀун ду? Со тӀемало ву. Шу ма дуй, аша деша и хӀокху. Со ала гӀерташ дара хӀун ду аьлча, вай арахь болу, цхьацца болу тӀемалой буй охьа юкъехь болуш. Оцу хӀуманах тӀаьхьа кхуьуш бац. Даже Шамил цу тӀаьхьа кхуьуш вацара, аша хӀунда дина иза подписать? Шуна де, со-м цу юкъе вацахь, ас цуьнга хаьттира. То есть цо, дӀа яха, хӀун а тӀе язде, дӀа ара болуьйтахь аьлла, иштта оцу цунна глубину этого вопроса, цунна маьӀна дан а дина, цунна бух должен хӀун ду ца хууш, иштта окху аьлла хӀума ду, использован, иштта протокол подписать динера ала гӀерта. И долуш ду, хӀинца а долуш ду и протокол. Иштта ду шуна ала гӀерта. Цундела иза ду аьлла хета суна, хӀокхарна юкъе лелаш болу, цхьацца болу нах бу, цара дуьйцуш дара, они не вникают в это, царна ца хаьа иза хӀуманаш. Иштта ду аса. Да, да, чӀогӀа интересно хӀума ду, дика пример яли, шен жизнь, здоровье пожертвовать еш, шен накъостий дӀа а кхелхаш. И переговорный процесс яьккхина волу саг, юха гӀаскхашца переговоре баханчара, и бехке ваха. Да, да. Да. Причём и муха юха вай цунна шен отряд Басаев ю, цара массарна высшие награды къоман сий елла, а они это такое. А шу ду аьлча, иштта. ХӀинца а шу буьйхуш бу. ХӀинца а шу буьйхуш бу. Да. Да, чӀогӀа доккха хӀума ду. И причём юха Имаевс, олу цуьнга, грамотный саг ву Имаев, посольстве, Советский Союз йолуш хенахь посольстве болх бина ву. Он говорит, уже знает, Басаев и военный дӀагӀуш верг и ву, шен хьал Басаевна ма дойзи уже вай положение дика йоций. И он согласится на любые условия, ша вийна, вала вахана ма ву и Будённовский, цигара ца вахана, это чудо. Да. И ему говорят: давай, хьо оцу хӀуманна реза хилча, хьо лохур ву вай, ша бег и бехк цунна тӀе а биллина, хьо лохур ву вай, хьо спасти вийр ву, хир ду, давай, олий, фактически безвыходную ситуация волу сагана кхин дальше тӀе кхуссу кхин ша дерг. Но не только цунна, а вай дина сопротивление, уничтожение. Да. Вай ша вай оцу, да, да, да. А оцу Шамил маца хӀокху дийр дуйла хууш ма вацара. Оха, он ему доверяет, да? Цо и дийр, цуьнга и дер ду ма вацара, хетий? Вац, цунах теша. Иштта ду кхузахь дара, это именно вот так. Из душу. Невероятно. Невероятно, Аят. Валлахи, доккха хӀума ду хӀара. Аят, эц переговорашах лаьцна хьалха иштта отрывками дийцина, яздина, цхьацца духьа подробно ду. Оцунах лаьцна цхьа жимма кхин дуьйцур дацара, и переговор чу интересно. Цу юкъе дуьххьара Басаев Будённовский ваханчул тӀаьхьа вай гӀаьскхаш за стол хевшина, первый процесс дӀайолаелира общение. Дудаев цу хенахь дийна ву, валаз, дӀакхе валаз. И цу хенахь первый еш ерг подписанта Чеченская Республика аьлла, о приостановке огня, туда-сюда, цхьа хӀума дара. Юха цу тӀера дӀадоладелла, юха Хасавюртовский соглашение йо шаьш августа, сентября, и Хасавюртовский соглашение шаьш йо цара, вай цаьрий, гӀаьскхаший цаьрий, вай гӀаьскхаший. И в итоге Москва вуьйди, уже избранный президент. Цу хенахь президент вац Масхадов. Но до этого ещё, из хронологии, Аят, вот, хьо хӀунда вахийтара дийцар-кх, Дудаевс цу юкъе вахийтара тӀаккха. Цу юкъе берш хьол-хьал хилларш, уьш хӀунда нисбелла? Закаев специалист вара иза, Имаеван, понятно, специалист вара. Уьш хӀунда нисбеллера цу юкъе? Цунах, ну, хьо тамашийна хӀинца иштта. Цу хенахь оцу юкъе баха кхин нах бара, амма ша цхьа образование йолуш бу, хӀара ша хӀинца вайн гӀуллакхна иштта юкъехь, тӀеман юкъе дакъа лоцуш бу, хӀара ша иштта бу аьлла, хӀокхарна дийца хуур ду аьлла, иштта бахийтина бара. Ну, им доверяли. Да, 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 ахтох цу хенахь оццул и хӀума дийр ду аьлла, вообще дагахь дац. Вообще суна дагахь дац, вайнчара и санна хӀума дийр ду аьлла. А уьш хилира шайна, там, на этой основе болх беш. Иштта хӀума ду-кх. Ахьа важа аьлча, ахьа дуьйцуш долу важа хӀумаш дуй. Хасавюртовское соглашение, кхеш, вожеш. Царах лаьцна ас яздина статьяш, конкретно хӀара ду, хӀара ду аьлла яздина хӀума ду. ТӀаккха цхьа хӀума ду, иза чӀогӀа интересно ду, пайда хӀума ду вай нахана хаа, кхета, вай оцу политически хӀуманах кхеташ хилча, вайн атта хӀума ду цаьрца дийца, ала. ТӀаккха и Хасавюртовское соглашение, Хасавюртовское соглашение, цига Лебедь хӀунда веанера вай долчу? Оцунах ойла ца йо цхьаммо, Хасавюртовское соглашение, Хасавюртовское соглашение аьлла. ХӀинца оха украинца, оха признание, признавать деш хилла цигара украинцаш буй. Хасавюртовское соглашение аьлла царна юкъе яьхьнера цу юкъе. Иза. Да, оха, аса, в том числе, и Хасавюртовское соглашение цу юкъе яхьийта мегар дац аьлла. И шо на весь мир известно, известно, надо, вон надо дуьйцуш бара цхьацца барш. А, вухур дац аьлла, юкъе дӀаяккхийтар и Хасавюртовское соглашение. ХӀунда аьлча, аса и Хасавюртовское соглашение муха яьлла, хьаьжча хуур дац. И Хасавюртовское соглашение вайна пайда болуш яцара. Цу тӀехь яздина дара, собственно, вай составе России долуш санна. ТӀаккха вай политический уровень мышления, политическое значение и хууш хӀума дацара аьлла. Хьалха ас йинчул переговораш яра ас йийцар. Цига со ваханчул тӀаьхьа аса Чеченская Республика Ичкерия аьлла, юкъе яздан деза аьлла, юкъе дехьара церан. Аз юкъе ца даккхача, цара ца лелош хӀума дацара, вплоть до того, чтобы подкупить дан гӀерташ. Церан министр МВД. Да, дийцира, суна гуттар иза вара. Ас отказать дира цунна. ТӀаккха цара лелош долу хӀуманаш дуй, кхин оцу хӀуманах вай кхеташ, оцу наха тӀаьхьакхуьуш хила деза вай. Вот это практически хӀума ду. А иш хӀунда баьхкинера, Лебедь хӀунда веанера цига, заместитель секретаря Совета Безопасности? Цунна цхьа Ӏалашо яра вывод российских войск, которые потерпели поражение на территории Чечни. Всё. Аша эша эшна, массо а агӀор царна, Ӏалам, 800 человек зашли туда-сюда, дуй цхьаболчарна. 800 зашли, а в три, четыре, пять раз больше было внизу сидели. Хьокхара шаьш тӀе бахна, шаьш тӀе бахна, бухечара кечам ца бинера, хьокхара хӀума дийр ма дац. Это единая была такая. Российская армия была практически там повержена, и они иш дӀахӀаллакбан аьтту болуш. Ну, аьтту хилча, иш хӀаллакбина кхин чӀогӀа и гӀуллакх дарх долчул, машар болуш, дӀадерзича вайн дика хир дара аьлла, тӀеэцна вара аса. ТӀеэцна. Цунна ца бан безаш болу барт цхьаъ бара, цара и эскар арадаккха деза аьлла. И коьрта Ӏалашо яра цунна. Иза даже цхьанхьа цу юкъе яздина дац цара эскар арадаккхар. А царна политически хӀун дика дуьйцу цара. Я оцу, мила вара, Лебедь ву, я цунна а бакъо яцара и политический образ и дийца. Я вайн хьалха хиларш буй там, хӀетахь хилла волу Масхадов вуй, начальник штаба вооружённых. Я цунна а гӀуллакх дац. Они вооружённые, их вывод войск только был. А они там накликали вайчарна, написали, йо, да ара баьхча, да чёрт с ними, аьлла. А там документ написано, если рассматривать с точки зрения международного права и разных законов и конституций, написано, что вай составе России должен. Понимаешь? Цундела вай конституция яздина ду цхьа хӀума, что цунах а мел хилча, что любые документы, подписанные любыми должностными лицами, любыми органами власти, там вторая, третья, четвёртая, пятая статья, первая статья, которые противоречат, значит, закону и противоречат нашей Конституции, имеется в виду, не имеют юридической силы, не применяются, но не обязывают граждан. То есть цара нийса доцуш яздина, ас ял тӀера дӀадаха йиш ю вайн иза. Вайн бух тӀе даьхкина, там, оха арахь болх бан йиш йолуш ду. Вот что главное там, Алла. Цундела мы должны сейчас держаться вот этой основы главной. А яц и пачхьалкх, яц и конституция, пеша чу а кхоьссина, ягу еза, ва хӀун яц, иштта дуьйцуш деза, баккхуза ара а бевлла, баьхка. Цхьацца бывшие депутаты, кхидерг уже. Охара дуьйцуш дерг хӀун ду хӀорш, мичара даьлла хан, аьлла хӀуманаш. Они отвечают за свои слова, что ли? Это как это? Сан дар дийца мегар ма дац. И гӀалаташ лело мегар дац, даха мегар дац аьлча, шаьш дуьйцург ме дош ца хета, шаьш дуьйцург ме нийса ца хета. А цунах вайна хӀун пайда бар бу? Вайна пайда бар бу, дерриг дуьненна хьалха это дилетанты алийта вайх. Иштта хӀума ду ала. Баркалла, Дела реза хуьлда. Гражданин Ичкерин хоьтту, и хьоьга хатта боху, Кутаев ву ша Яндарбиев Ельцинца переговорашкахь ша участник ву бохуш, бакъдарий а, хатта боху, нахана довзийта. Ну, иза ву аьлла, как тень он там был, кхин а гуш вац иза цхьанхьа. Цхьанхьа муха хьал цхьа поручение цига вахийта, цига вахийта, цара цхьа связь ю, кхидер ду аьлла, дӀавахуьйтуш, хьавахуьйтуш, иштта Масхадов лелош вара иза. ТӀаккха юха там цунна цигахьа связь ю хууш, и мила ву хууш, через них как-то контакт есть. Но на самом деле цо дуьйцучу агӀор значение, цо лелош значение хӀума а дац. Они были против. Он вай хьал 93-м году, ещё цу хенахь, втором году, Аллахь хьал гуллуш, цхьа цумаш лелош, цига цхьа даже яздина дара цига цхьа мо тоже, чем они занимались. И тахана цо даже цу хенахь иштта хилла, иштта хилла, и тахана цо лелош дар ма ду, цхьана бохуш. С кем он, чем он занимается? Кого он поддерживает? Какую линию он проводит? Проимперскую, прокремлевскую. Разговоры, дешнаш, что их можно как лучше разворачивать. А мы видим, что нет, дац, никакой дохы, как говорится. Дац, я хилла дац. Мы должны держаться только одной линии. Это линия деоккупации нашей территории и восстановления там легитимной власти. В связи с тем, что незаконно оккупирована наша страна, территория нашей страны. Всё остальное, вождар, массо а сол тӀера хьаькхна, куьг хьаькхна дӀадахча, дӀадаккха дезаш. Оно не воспринимается, в этом нас никто не может обвинить. Иштта ду. Баркалла, Дела реза хуьлда. Уьш герзанашца дахар бохуш дуьйцура, дуьйцу цо, цунах тешарш ма буй, хиъча дика хир ду и. Цунах тешаберш хир ма буй. Герзанаш царна бара суна дагабогӀуш переговорашка баьхкинчу хенахь, тхоьца доьшуш, тхоьца доьшуш вара соьца, тхо лулахь Ӏаш, кӀант вара церан охранехь. Хьайна тӀехь Стечкин ваьллина, и Москва сайн гича цец тӀом беш вара иза. Йо, Москва герзаш оьхкина лелаш бара уьш. Во доккха хӀума йитари цу вайна. Это доккха хӀума дац, это там было условно. ГӀазкхи баьхча, то они тоже герз сама бар вай долчу, нет? То есть это так. Танкаш тӀехь ма бара. Да, танкаш яра. Ну, на переговораш ала, тоже охрана. Да, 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 охрана. Так, юха а дагадоуьйту аса, оцу Telegram-канал чохь вайга вистхила лууш, вайга вистхила, комментарий язъян лууш, вайга чат чу, YouTube чохь комментарий язйича, аса юьйшур ю шуна. Вай 400 саг ву кху чохь хӀинца хьош, вай цхьа жимма активно хилча, Нохчийчохь воцург, Россияхь воцург, жимма активно хилча, вайн массарна а хӀинца дика дара иза, массарна а. Давай, Мустан, как раз хьоьга дош ло кхо, давай, меттиг мел ло кхо, исторал. Да, да. Ая, со дика хезаш вуй хьуна? Дика хеза. Ая, хьажа, нуьцкъала лаьа бац, нуьцкъала паччахь. Иза тӀаьхьара хенашкахь Китай воьду, Северная Корея воьду, Тайвань де цигахь цхьа договор тешна воьду, и хьаббийна везаш ву иза. И Совет Ӏедал юхадерзо гӀаш санна тера хетий хьуна, кху делор? Совет Ӏедале, церан импери ю, хӀетахь дуьйна цара юкъа меттиг ю, цара лелош яра. Суна бакъдерг аьлча, хьан хаттар дика кхета ца хийтира суна. Но ца хийтира, Мустан, до конца ца хийтира суна кхета. Суна Корея лелар дуй? Совет Ӏедал. Царах тера дуй ала гӀерташ ву хьо, царах тера дуй ала гӀерташ ву хьо. Ду дера, церан оцу Ӏедале. Пропаганда. Это под видом СССР дуй? Но в любом случае, а дуьйцучух примерно со кхийтира, и Российская империя, там 300 лет, ну, церан, со времён Петра Первого олу цара, так? ХӀетахь цу хенахь цара хьаеана политика ю, царская Россия, потом разные другие цари, цул тӀаьхьа там Ленин, Сталин, и дерриг цара хьа мел деана хӀума ду, эта политика, она продолжалась и продолжается до сегодняшнего дня и в этой России. Церан политика цхьаъ ю, они имперцы. Они говорят, что они властелины мира и готовы, значит, те кхечу къомах болу нах бу, это второсортные народы, они не имеют права, только мы. Иштта хӀума ду церан. Цигара церан стаг цхьа а мах болуш вац. Цара ни честь, ни достоинство, хӀума дац церан. Они просто унизительны. Ну, дера, иштта ду-кх. Иштта положение ю цара тахана хьаяхьаш яра, иштта ду-кх, они, видишь, даже и против Украины. Вай бусулба ду аьлла дуьйцуш дара цара хьалха. А потом гуржи христианаш бара, и против них они, потом они против Украины, братьев выступили, кхидӀа. Цара хьадохьуш дара, цхьаъ ду-кх, одна зулам ду-кх цара хьадохьуш дара, дерриг а. Зулам ду-кх. Иштта ду-кх. Аят, хьажа, Путино Китай вича велаватта дерг, Совет Ӏедал юхадерзо велаватта волчохь. Тера подвидов СССР. Холуш ду-кх иза, хӀора паччахь, басса, тӀех вица а хуьйцу, шайн хьалха бере дӀахӀотто. ТӀаккха цунца хьалха вогӀу Закаев ву. Подвидом Ичкерия, массо метте дуьтуш, метте хьаддийна Закаев ву. Цара шинна спектакль, цхьаьна тера вогӀу, Закаев, оцу муьжга лаьхьа ву, цара велаваш. Вай церан Ӏалашо чекхъяккхийта шеш ма буй уьш. Цара тӀеэцна документаш ду вай дуьйцуш дерш. Цара тӀелаца долуш дола сацамаш бу вай дуьйцуш дерш. Как раз оцу империи восстановить яхарш бу уьш. Даже Совет Союз восстановить дина ца Ӏаш, церан план ю восстановить историческую Россию аьлла. А дальше у них был даже там восстановить от моря до моря, от Ла-Манша до Тихого океана. Церан йоккхий планаш яра. Совет Союз волуш хенахь они планировали, мы весь мир, мы захватим, мы построим, хӀунда дерриг дуьне хьалоцур ду ша аьлла. Иштта уьйр бара уьш. Это не просто, да. И тахана цунах юха йисина, как говорится, остаток ю России вместе с Путиным. Иза массанна дагӀаьтташ бохуш ма бу аша хӀинца. И ма ду хӀокху лелаш дара. ХӀокху дуьнен тӀе долу рицкъ дуй, Дала хьаделла, ископаемый, нефть, газ, нефть, кхидара, важдара, массо хӀума Россия чу дукха дан ма дац почти цхьаннахьа. Иза и дан а долуша, оцунца дерриг дуьне хьалаца гӀерташ, и уьйр ма бу аша. Иштта гӀуллакх ду-кх, Мустанг. Нет сомнений. Мустанг, хӀума хоттаьккхи? Со дика хеза чохь тера вац, Аслан. Дика хеза, дика хеза. Ахьа яда чӀогӀа гена хеза. Дика хеза. Дика хеза. Дика хеза, шу чӀогӀа дика хеза. Хеза, хӀа. Ая, ас бохург ма, Путин вай Закаевич гӀо, шу гӀо а деш. Ту дан дезаш дара, хӀокхо а деш, хӀокхо дан дезаш дара, хӀокхо ту а деш, гӀо, шу гӀо а деш, дезаш ву иза цхьаъ. Цу тӀехула тӀе и Закаев ша лелош долчу хӀуманна нах тӀехь ца кхетархьама, шен гондахь тайп-тайпана нах кхоьлла, массо тайп-тайпана нах бу-кх тахана, нуккхой цӀераш ца йоьлла, йийца воллахь, дукха хир ю иза. Тайп-тайпана провокацеш кхоьллина, ша лелош долчу хӀуманна тӀе тидам ца баьлча, шен хӀуманна тӀехь ца кхетар. ЧӀогӀа болх беш бу, амма Иза иштта лелаш ду. ХӀума иза далле хьалха нахана цхьа жима хӀума чу а кхуссий, цу тӀехь нах тила а бой, тӀаккха шайна дукха догӀуьйту цара. Ичкери го, цхьана метта хьа еш яц Ичкери. Хьанна еш яц. Вай вайна еш ма ю иза. Вай, цӀа маца, окху ма-аллара, Джохар Дудаевс ма-аллара, вай пачхьалкх признать йийр ю цхьаммо аьлча. Цо элира, хьалха вай ваьш признать ян еза вай пачхьалкх аьлла, полностью. Тахана гуш ду, кхин цу хенахь со-м велавелира вай ваьш признавать муха ца йо аьлла. Хьай тахана хьо юкъехь болу нах дуьйцуш дара, цхьацца болчара дуьйцуш дара. Это он точно сказал, вай ваьш, мы сами должны признать. Цундела хӀокхара лелаш дара нийса кхета цунах, лелаш дара иза ду. Цара вай, цара лелаш дара куьг лаьцна вай лелаш бац, цара уьдуш хьаюкъуш гуш дац вайна иза. Амма вайна гуш ду цхьа хӀума. Цара тӀеэцаш долу сацамаш буй, документаш дуй, вайна уьш гуш ду. Оцу сацамаш, оцу документаш вайна гойту, оцу цара лелаш дара. Оцу хӀуманна нийса ду, иштта ду иза. Бакъду. Хаттал, хаттал, Мустафа. Ая, хӀокху тӀаьхьара хенахь хӀокху кхушара даьлла долу хӀума де, дукха кхушара даьлла долу вайн пайде зулам де. Кхушара ГӀалгӀай махкахь иза цхьа дуьйна тӀемалойн меттахь а ваьлла, гӀалгӀай гӀуллакх дийца цхьаммо Америке вахара. Ичкери хьа а ца йи, Ичкери юкъахь гӀуш а боху, цхьа дош ца эли. Вайн Дагестанахь цхьа хӀума хилар, амма дас хьа а еш, Ичкери а яц. Вай бусалба нах ду боху суьйлеш. Бусалба нах вай хилча вайна зулам ду ца деана боху, оккупировать дина тхо Россига. ХӀорда Ӏан джихад ду, массарна а ца дара, массо а Ӏан вола боху, нах боьху, суьйле а бу, тхо дӀадогӀур ду боху, цхьана жоьпа цхьаболу нах бу. 400, 300 шарахь вай гӀуллакх ца деанчу хенахь, цхьа а фард Ӏан, цхьа а ван вацара. Вай Ичкери тӀе тидам дӀабохуьйтуш, вай нохчий чохь ца деш, гонах еш, шуккхари атака. Вот там цуьнан хӀума ду иза. Мусанг цара лелош дара хӀун дуй? Цигахь и провокаци, цуьнан и нах юха а тесна, тӀаккха хӀорш мегаш бац аьлла, ас тохара аьлла хӀума дуй. Цига нах байа, цигара вай нах цигара арабаха, и хӀума ду луьйш, и лело мегар долуш хӀума дац. Вай цига даха, кхечахь даха, цига хӀинца цара лаьтташ долу, хьан в составе империи цара лелош хӀума ду. Церан Кремль ю, цара хьийзойтуш хӀума ду деррига. Вай уже цу гӀуллакхана дика кхеташ ду, цара лелош дара хӀума ду. Хьало цара хӀун яхьа де, Ку-клукс-Клан яра цара шуна. Цигахь цара таджикаш бара, уьш цара лелийна вайна гуш ду. Хьалха лелийна гуш ду. Массо а цара лелош дара, вай дӀа бехке а деш, дӀа кӀалтуьйтуш, массо а мана шаьш цӀена ду ала, ша пачхьалкх ю, аьш бандиташ бу ала гӀерташ хӀумаш ду. Цуьнан къе бахха хера гӀуллакх дац, суна ца хаьа, аша милаш бу ахь буьйцуш барш. Ну, милаш балахь, цигахь лаьтташ долу хьал дуй, иза в пользу России ме дац. Аша иза Западой, мила Украина цара лелош ду аьлла, цу тӀе дерзо гӀерташ бу. ТӀаккха цу тӀе дерзо гӀерташ хилча, цунах гӀуллакх ца хьол дерриг дуьненна гуш ду иза, цара латтош дара хӀун ду. Цига шайн юкъаметтиг цига дестабилизация йина, цигара нах буй цигара болу. Иша лаца а лаьцна, дӀатеттина ма оцу, хӀу оцунах хьа а лаьцна, арме дӀабахийта гӀерташ бу. Иштта хӀумаш ма ду, ду. Ткъа 10-15 стаг цигахь юкъе а ваьлла, 20 стаг вийна, да сахь дуьйцу, а цара хӀинца масийта 100 стаг, хьан лахьа а лаьцна, хахкана арме дӀавохуьйтур бу Украина тӀом бе аьлла. Иштта планаш ю церан ала гӀерташ. Тхо деношкахь группашкахь кхин цхьа хӀума хилла деза цара дуьйцу. Именно Украина, цара карабаьхкина бу пленныйш буй, пленный карабаьхкина бу нах. Уггаре чӀогӀа цигахь минот, уггаре хьалабаьхна нохчий бу боху. Даже гӀазкхи генерал а вац боху, нохчий хуьлу боху, нохчий шайна дӀавоьдуш вукхара Украина юхалу боху. По закону шен дан йиш йолуш ю, хӀокху шаьш нохчий дӀавелла, тӀом болуш хенахь, кхана Ӏуьйранна тӀом дӀа ма баьлла, нах боху, юха тӀе а уьйтур, юха а ван нохчий ю боху баьлла, со хир бен. Вообще гӀазкхи хуьйцуш а вац, нохчий ву боху, самый первый место, уггаре чӀогӀа требовать беш. Цара, провокация йолу, цара на будущее. Цунах дар муха ду аьлча, цара нохчий бу олу царах, а это российские военнослужащие. Российские военнослужащие. Офицераш балахь, кхибарш балахь, иштта болуш. Царна шайна хуур ду, шаьш лелош дар хӀун ду, шаьш мича ду. Царна цунах кхета а кхетта, оцу хӀуманна тӀехь шайн дагахь дар къайлахь хила мега церан, хетий хьо? Мел къайлахь далахь, тахана шаьш лелош дар цунах зулам долийла хаа дезаш бу уьш. Дукха доккха зулам нах, уьш кӀахьарбала гӀерташ балахь, и доккха зулам, хӀокхунца, оцу ОПВ-ца кӀахьарбовлар хир ду моьттуш вац со. Амма цига лаьтташ долу хьол, вайна гуш ду Росси лаьтташ долу хьол. И империя ю иза, империя хӀун ю аьлча, это диктаторский режим ю иза. Это диктаторы. Цхьа а сагаца ларам болуш меттиг яц, права человека волчу, и дац цигахь. Иштта хӀумаш ду-кх уьш, Мустанг. Суна цара и хӀума ду аьлла хезча, суна хӀун дагадеънера, хьа? Вай, 15 шо, 20 шо хьалха байна болу 30 эзар нохчи вуй? Оцу цӀерахь Нохчийчу хьа а балош, шайн гӀазкхи, хьала дам-дам, тӀом бина бу нах. Как бы Нохчийчуьра хьавеана санна Украина дахьар дора. Даннаш хуьйцу а хуьйцу, чохь бохку, байам боцу, не, даннаш дан а еза, дӀа а боху, я пленныйш хуьйцу а хуьйцу. Кхана Ӏуьйранна тӀом чекх ма баьлла, хӀокхо нохчий вийна, тхуна дуьхьал тӀом бан. Вайн суд кхайкхо йиш йолу. ХӀума ма алахьара боху. ХӀума дагадогӀу сан. Де ду, дан йиш йолу ду. Царна чӀогӀа хаьа. Цара хӀун а лелор ду, цара шайна хетачу агӀор дерзо бу. Шайна аьтту бар дан гӀертар бу. Иза долуш ду, къамел дац цунах. Иза долуш ду хьуна. Иштта ду иза, да. А я тоже. Мустанг велар ю, Мустанг? Велар. ХӀинца вай Нохчийчохь, хӀинца хӀун дара сан ца хаттар. Ладно, суна дера, Мустанг шозза а перебить дису. Дагда. Мегар ду, да, давай, давай. Кхузахь комментарий юьйш ас тӀаккха. Аят, оцу Закаевн уллехь болчара ца хаьа цара лелийнарг, лелош дерг, юха хаттар ду, Аят. Ну, Ичкерия. Царна иза хаьа уже зама тӀехъяьлла царна хаьа, шаьш лелош ду хӀун ду хаьа. ТӀехъяьлла царна зама, дуккхуза яздина ду, аьлла ду, дуьйцуш ду. Царна шайна юкъе бекъалош бу уьш, хетий? Шайна юкъе и Ӏедал, шайга доцу Ӏедал ду, иза къийсарчу хӀумаш лелош бу уьш. Хуур ду дера, ца хууш бац. Вайшинна хьало хӀун яздеш бахьана. ХӀун йисера, дукха хан йоцуш, оцу Швеци цхьана цхьа гулам бина цигахь дийцинарг, цара динарг нийса дац аьлла, цара цхьа документ даьккхина, Закай дӀаваьккхина аьлла. Закай дӀаваьккхича дӀаволуш вац, цу хьалха Закай указом, постановлением Саралаьпов дӀахӀоттийна вара. ТӀаккха цул тӀаьхьа Саралаьповс, парламент председатель вара, иза дӀаваьккхина вара Закаев, вохкар ву аьлла. ТӀаккха юха Закай ша цо дийцинарг дош дац аьлла, Саралаьпов дӀаваха ша элира. ТӀаккха церан гӀуллакх муха дара аьлча, барт бу церан шайна юкъе. Шаьш динарг нийса. Закаевс дӀахӀоттийна ву Саралаьпов оцу государственный сайт тӀехь, цхьа документ опубликовать дина парламентское расследование. Цо дӀахӀоттийна ву. ТӀаккха цо дӀахӀоттича хӀокхо, ша хьо премьер-министр хӀоттуьрг ву аьллачух тера ду-кх иштта. А вайн должность яц и санера. ТӀаккха кху аьллачул тӀаьхьа цо и дӀайса окху воккхуш, тӀаккха цо и воккхуш, хӀара воккхуш, и хӀумаш лелаш бара уьш. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь йо айделла церан, уже цигара болчара, оцу, хӀун йисар, Швецика цхьа город ю-кх цигахь, цхьа се гулбелла, цхьа шина денахь Ӏийна шаьш, Америка дина шаьш, массо а маттахь барт хила ша аьлла, цхьа хӀума дуьйцуш бара уьш. А хӀинца цара шаьш аьлла ца дина цара, шаьш дӀавоккхуш ву аьлла, дӀаваьккхина иза. ХӀинца окхарца аьлларг йо, иштта дӀа а баьхна, шаьш вот. И цхьа нах бела хӀума ду цара дуьйцуш дерг. Это чӀогӀа цхьа пайда боцуш даьлла хӀума ду цара лелош дерг. ТӀаккха цаьрца окху арахь йолу цхьа политический деятельш хилла болу нах буй, Ӏедалера, кхечаьрца. Цаьрца цхьаьна а бетталуш, цхьа дуьйцу цара, хӀара иза ву, важа ву аьлла. А вукхарна уже де цхьана а бац, окхара лелаш долу массо а нах бела а беш, цаьрца къамелаш деш. Царна интерес ю, юха в этой политической жизни как бы участвовать. ТӀаккха хӀокхо царна медалаш, орденаш ло, къоман цуьй ло, къоман иза ло, вукхарна, ведда воьдучунна, вогӀучунна ма царна. Иштта ма лелаш, лелаш бу. Ела хӀума дац цара, къаьхьа долу ден дӀа вела, вела ца вела санна аьлла. И хӀума лелаш бу-кх уьш, кхетий шу. Баркалла, Аят. Питер Вольфо до хаттар, Аят, Масхадов лар хӀунда ца валавеллера вай? Боху, исламский государство, ИГИЛ хир ю-кх вай юьйцург, я Европе президент Беларуси Тихановский санна, дегӀа хӀунда ца ваьккхира иза? ДегӀа хӀунда ца ваьлла? ДегӀа ца валара кхин хӀума ду. Цара тӀом болабелча 99-м году Госкомитет обороны гулъелла. Цу юкъахь президент, вице-президент, всё правительство, массо а бара цу юкъахь. Цара цу хенахь сацам бира, окху арахь болх бан беза, окху арахь болх ца бойхьа, мел толам боккхахь а вай, оцу гӀазкхашна тӀебаьхкинчара. Арахь вай признание йолуш болх ца бой, тӀаккха юха а вайна эшам болуш хӀума цу ара бахийта нах беза аьлла, цара суна тӀедиллира аса. Цара суна тӀедиллира, за постановление, за указ президента а долуш ду, тӀаккха постановление парламента йолуш ду. И кхуза схьавеанчул тӀаьхьа, укхаза, кхуза схьабаьхкина лелаболу я нах бу, цхьаммо бахкийтина болу, шаьш арабевлла лелаш болуш. В основном кху арабаьлла лелаш болу, дукхах болу нах, уьш обычный, кхара вай ма-аллара, мухажирш бу или беженцаш бу. ТӀаккха кху арахь Ӏедал кхолла гӀерташ арабевлла лелаш бу, Ӏедал ду аьллачуьра иза оьшуш дац царна, и хӀуманаш лелаш бу. Иштта и хӀуманаш ду. ТӀаккха юха Масхадова, оцу вай сохранить дойла ма яцара цунах, вай бакъо яцара, цо ша решать деш хӀума дара иза, цо ша дина хӀума ду иза, ша цигахь висина, ша цига дӀаваьллачу бухахь, и гӀуллакх дӀадахьа стаг вац аьлла. Иштта ойла хӀуггара цунна, тӀаккха аравала дӀаваха, хьава араваьллачул тӀаьхьа кхераме а дара, вайна гуш ма дуй иза. Вайна цхьа иштта арахь хилча, цӀахь хилча, иштта и хӀума ду кхуза. Питер Вольф, да, кхийтта со ахь хӀинца хӀун боху, Саудовский Аравия юьйцурах. Шарани Азиев, ассаламу алейкум, алейкум салам. Аят, лжепредставителями Ичкерии некоторые европолитики встречались и продолжают встречаться. Эти европолитики не знают, кто является легитимным? Ну, что это общее, конкретнее, что можно сказать, эти кто? Мы же конкретно говорим, что сегодня на Западе, начиная, скажем, с первых дней этой агрессии и войны, на Западе есть, вот мы создали, значит, наше правительство, президент нам направили работу в зарубежье и специально постановление приняли. И есть, значит, созданный после того, как эти люди отошли от основ нашего государства, Закаев и его окружение, и начали из себя изображать, незаконно обвиняя президента в предательстве. После этого, когда они встретились, начали в 2009 году, они начали вести переговоры с марионетками, утверждая, что марионетки назначены Кремлем легитимны, как и они сами. Они в этом смысле были правы, что они одинаковы, но не легитимны. Вот и Закаев с командой, и те. И после этого, значит, оставшиеся люди, имея на то право, мы организовали временный орган рабочий, который назвали от нашего правительства Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. И эти люди имеют полномочия от нашего государства. А все остальные, которые вот эти разговоры здесь ведут, встречаются, скажем, вот здесь мне говорят, с Ландсбергисом или там с Куценко или с другими на Западе, это беженцы, обычные беженцы, которые выставляют себя от имени нашего государства, не имея на это права. И они получают от них разные ордена и медали. Это очень и очень печально. И в то же время могу сказать, что эти люди хорошо понимают, в чем дело, и просто заигрывают с этими самозванцами от нашего государства. Вот от нашего государства там ничего нету, как сказать. Они не имеют никаких полномочий, они не задают им эти вопросы. А их окружение, которое они встречаются, они просто вот следуют вот слухам. Вот такой-то, а их водят за руку, чем они занимаются, какие они документы принимают, что они делают, никто не знает. Они не интересуются даже. Они даже вот недавно вот приняли в 2017 году решение, что они отменили, значит, Конституцию 92 года и перешли на Конституцию 2002 года, которая все решения принимает в соответствии с Кораном и Сунной. А так они ходят и по всем этим европейским странам, с этими политиками встречаются и говорят о том, что мы демократы, мы стоим на принципах Конституции 92 года, а внизу приняты ими документы, которые опубликованы на их сайтах, или мы знаем, где это, что, и их голосовые эти разговоры, все это есть, а которые они опубликовали, и документы есть за их подписью, так что официально так называемые. Вот, конечно, они знают, что тебе сказать, молодой. И что, мдук? Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Масана хуьлда, Дела реза. Кхин дуй цхьаьна хаттар дуй, Telegram чохь вистхила лууш саг вуй? Пока еще есть время, обратить внимание, вот, который вопрос сейчас задал, как его звали, кто он был такой? Итт вопрос, хаттар динарг. Иза Шарани Азиев вара тӀаьххьара, и легитимный. Шарани Азиев. Посмотрите, Шарани, посмотрите документы, которые они издают. Посмотрите паспорта, которые они раздают. Посмотрите флаги, гербы, которые... Это не наши. Наш флаг, вот видите, сзади стоит у меня флаг. Вот такой у нас флаг. Герб у нас, я там уже публиковал это, решение нашего парламента принято, пятиконечные звезды, а у них какие-то многозвездочные. То есть они фактически демонстрируют себя не наш, они называют как будто это, а в то же время вот такие вот они делают ходы. Потом они придумывают это все. Они просто подменяют, пытаются, вот и все. А эти вот не интересуются нашими делами, эти политики европейские и американские, абсолютно не интересуются. Так что такая ситуация. Симулякр создавать еш. Симулякр, да, симулякр. Как обычно. Да, да. Да, да. Мегар ду. Есть еще вопросы? Кхин дац хаттар, Аят. Можно заканчивать потихонечку. Кхин цхьа хаттар дац, почти 2 сахьат ду вай эфире. Да. Ну, можно и заканчивать, можно и... Разница яц. Кхин ала цхьаьна хӀума дуй, хатта лууш вопрос дуй? Цхьа важный вопрос поднять дан гӀерташ вара со, коьртачуьра делахь сан иза. Что-то было важное. Иштта аьлча аьлла соьга, Аят, важно доцу дела, дицделла хьуна аьлла соьга. Да, да, да. Вспомнишь потом, ничего. Да, да. Вот здесь я вычитал одно выражение. Арестович, вайша ву-кх вайн массарна, да, Арестович, да? Да. Он в своем выступлении про российскую оппозицию сказал такие слова. Российская оппозиция — это что-то комическое. Комик ж боже. В том числе и наши вот эти вот люди, которые с ними общаются, вот такие вот комики. Они что-то, вообще они что говорят, сейчас шутить ца арабевллаш, парламент кхуьллу лелаш, Пономарев ву аьлларг ву, это, церан. И создают какую-то эти. Кхин цхьа батальон, шу кхидер ду. Из разговора выясняется, что, оказывается, украинское правительство с ним вообще и не разговаривает вообще. Къамел деш дац, общие там дискуссии ца йо цаьрца. Оказывается, они говорят, да, там этот, один из них там, Пономарев, я не знаю, но, скорее всего, да, тоже. Они с ними напрямую не дискутируют, а здесь наш Закаев говорит: «О, мы там со всеми дискутируем». Нет, нет, говорит, они не дискутируют, они считают нас, если пришли, давайте, значит, ВСУ установите и в бой. Они, говорит, называют себя таким, таким, таким. Они могут как угодно называться. Давайте в бой, оал, говорит, цар. Они пока не могут, не хотят с нами разговаривать. Я слушал их разговор, где они говорили, что они реза бу цу гӀуллакхана. Это украинцы будут, власть их не принимает. И хӀума дар шуна. Так что здесь идёт вот такая вот ситуация, в принципе. Ну, по крайней мере, кху арабевллерш был, как их назвал, это, власовцы, как назвал их этот Путин, цаьрца къамел дечух тера дац цара, идите в бой, там покажите, олучух тера ду-кх цара. Да, да. Покажите делами, а не словами. Да. Да, да. Ну, понятно, ты дийца хӀума дац. Вопрос есть, нет? Давай там, Аслан, прекратим, наверное. Да, Утров есвала, Уртов есвала, цкъун тӀехьара комментарий еш, дӀаерзо вай, да. Аят — образец интеллигентного человека, да продлит Аллах его дни. Амин аьлла. ХӀокху тӀехь дӀаерзо-кх вай стрим. Баркалла, Дела реза хуьлда. Баркалла, Дела реза хуьлда. Латта вайх-кх хьайн доьзална, массарна. Давай, Марша Ӏойла, да, шу массарна Дела реза хуьлда, вистхилчунна массарна, Дала тӀаьхье беркате йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Шадерг Ичкери хир ду шу. Ӏадика йойла. Ӏадика йойла массеран, давай.